Na lhée boh program kafé lam rangka peuhanco Islam. Deungoe beugét. Na neucok lom deungoe. Nyang peurtama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh mandum ureuëng-ureuëng nyang meujihad bak agama Allah. Soe mantong para teungku, para kiai, para ulama, para habaib nyang bergaris keras tetap ditenggelamkan. Di Jakarta, na Habib Rizieq teubiet tamong lam peunjara. Habib Bahar rai teubiet ka lam peunjara. Almarhum Teungku Ahmad Dewi gadôh jeujak dakwah kreueh that. I Pidie na Teungku Zakaria Keuman Tanjong kreueh that geudakwah. Geuwoe dakwah bak kulah ié, puak pih meuduek. Di na Teungku Daud Paneuk, na teuingat neuh? Na teuingat neuh? Nyan Daud Paneuk gadôh jeujak. Lawét nyoe nyang kreueh-kreueh abéh mandum. I Banda Aceh na Abi Wahid. Teugas that watée malah Covid, payah lôb peunjara. Nyang keudua, teuh lom program kafé. Yukadzibuna kitaballah, didustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, Al-Quran dibalek-balek. Nyang keulhée teuh program kafé, nyoe nyang maksud lôn. Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét saboh program lé kafé kon bak buet taat keu Allah. Maén layang peugét media kumpul péng 20 ribée sapo. 20 droe, péng 400 ribée. Soe nyang meunang keunan jok péng judi. Hati-hati. Teungku nak maka na surah meunyoe ureuëng tanggong sidroe muhallil istilahnya, kon jeuet sang nyoe meunurot lôn, boh meunurot lôn. Meunurot lôn sigam bangai. Surah muhallil nyan bak permainan nyang na manfaat keu prang sabilillah. Contoh lomba memanah, lomba maén kuda, termasuk lomba renang. Na sidroe ureuëng tanggong biaya keu juara itu boleh. Teuma meunyoe bak maén layang, ot na manfaat keu prang sabilillah. Rencana nyang ikat granat bak layang. Nyang meunurot lôn cit nyang lom bak-bak abi dan tu bak balek-balek. Nah, nyang keujeuet huköm teumanyong. Bék galak-galak tanyoe. Nyang lakée meu'ah. Nyang keempat kan? Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinahu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe. Saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba-Nya Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyaknya nikmat yang neujok lé Allah, na dua boh nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Kemudian Allah neubri nikmat yang berupa taufik dan hidayah, di mana dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam melakukan ibadah kepada Allah. Seandainya Allah hana geubri taufik dan hidayah, sungguh han ék talangkah u masjid, han ék talangkah u meunasah dan u dayah. Walau rumoh binéh masjid, walau rumoh binéh dayah, walau rumoh binéh meunasah, nyang bak teumpat ibadah nyan han ék tajak, karena hana taufik dan hidayah. Walau badan cukup raya, teuta-eu badan meungkong batée, teuta-eu sapai meubani kayée, taba teunaga tajak céng, iteubiet teunaga mantong 10 ton. Tapi lhée neuk aneuk riyeuen meuseujid han ék tabeuet kaki, karena hana taufik dan hidayah Allah. Meunyoe meunan, na ék taibadah, beutagapai dilée taufik dan hidayah Allah. Salah saboh jalan nak neubri taufik hidayah lé Allah, paksakan diri untuk bertaubat kepada Allah. Karena neupeugah lé Imam Al-Ghazali, fadilah taubat liyahsula laka taufiqa, supaya nak hasil taufik. Kemudian, seulaweuet meutangke deungon saleuem, saban sare tameulakée tameugadée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah ia telah menyelamatkan kita umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Rasulullah ia telah menyelamatkan kita umat dari ombang-ambingnya ombak kemaksiatan kepada satu tepi pantai yang berubudiyah kepada Allah. Salah ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama yang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Wahai masyarakat lôn, ureuëng syiek lôn Blang Ni khususnya, kita mesti mengenal dulu siapa para ulama agar mampu kita memuliakan alim ulama. Dalam 2 tahun terakhir, para ulama Aceh khususnya bertubi-tubi silih berganti neuwoe bak Allah. Dari 2024 hingga ôt malam nyoe, leubeh 26 droe ulama Aceh neuwoe bak Allah, baik kalangan tuha ataupun kalangan ulama-ulama muda. Mak ayah yang berbahagia, ijaweueb lé ureuëng-ureuëng awam, wajar saja mereka meninggai karena ka watée trok ajai. Wajar meninggai ka tuha, ka sakét. Secara lahé bahasa hana salah. Yang kita khawatirkan, sikrek tutoe Rasulullah, "Min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilma wa yasbutal jahla." Sebahagian syarat-syarat neupeukiamat donya lé Allah adalah neuangkat ileumé Allah dan neupeuteutap keujahilan-keujahilan. Pakiban cara Allah neuangkat ileumé? "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Allah hana geucok ileumé lam donya nyoe seucara intiza' nyang neucok bak hamba seureuntak sigoe cok. Lakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok ileumé lam donya deungon neucok pulang alim ulama. Hatta la yabqal alim, sehingga hana lé meusidroe ureuëng alim. Watée ureuëng alim hana lé lam donya nyoe, tinggailah para juhala-juhala, yakni orang-orang bodoh. Akhirnya, dikala juhala nyan tinggai, merekalah yang talantik menjadi panutan. Merekalah tempat kita murajaah. Karena dia juhala, beudôh tanyoe teumanyong bak ureuëng bangai nyan. Fa'aftu bighairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watée ifatwa tanpa ilmu, Fadallu wa adallu, sesat yang menyesatkan. Meuduek uroe nyoe mantong mak meutuwah, dikala ada para abu-abu kita, ulama-ulama kita mengeluarkan sebuah statement hukum yang dipublikasikan lewat media, padahal mereka ulama, ureuëng nyang lop kitab sabe, geupet geubleuk ngon kitab, ada referensi-referensinya, ada matannya. Tapi ada juga kelompok-kelompok yang menolak surah para abu-abu. Teupareksa nyang tolak nyan peureute la ra'du wa barqu, reudôk hai deupeu kilat leubeh lom. Nyang hireuen teuh, nyang tulak nyan ureuëng bangai, tapi banyak komentar di bawah mendukung orang-orang bodoh itu. Nyoe keuh nyang Nabi peugah, akhir zaman tinggai para juhala, dialah yang jadi panutan. Uroe nyoe neukalon ataupun hana. Panutan hari ini menjadi tontonan, tontonan hari ini menjadi sebuah panutan. Meunyoe meunan, lôn mohon malam nyoe bak mak lôn, bak ayah lôn, kenali dulu siapa ulama. Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di tengah-tengah kehidupan umat gata, dunia dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman ankarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka-mereka yang mencaci maki alim ulama. Ulama nakeuh gurée nyang na sajan teuh, nyang geupeubleuet mata, taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na gurée teuh nyan, tatu'oh ibadat, muamalat, munakahat, jinayat, dan laén-laén, kita paham beureukat adanya ulama. Dikala hana muphom bab taharah, ada guru yang mengajarkan kita taharah. Tatu'oh syarat, sah, fasid, rukun ibadah. Kita paham berkat adanya guru. Gurumu itu ulama dalam kehidupanmu. Geutanyoe akan bahagia meunyoe taturi alim ulama nyan. Dan geutanyoe akan celaka dan binasa meunyoe tacaci maki alim ulama. Maka lôn mohon bak mak lôn, bak kakak lôn, aduen, cintailah alim ulama. Peumulia gurée-gurée nyang na sajan teuh. Bék peureulée keu gurée tema-tema ngon yah sagai. Bék ôk salah gurée tapak-pak beurita meusaboh nyan. Guru itu juga manusia yang terpelihara bak dosa, Rasul maksum. Meunyoe meunan, malam nyoe lôn mohon lôn gadée, cintailah alim ulama. Nyoe bék teubayang ulama beumeucéh tiep uroe ngon bajée jubah, beumeucéh tiep uroe ulama beuna surban, beumeucéh ulama tiep uroe beuna janggot meusijeungkai, hana meucéh. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Meuseu tapeugah beumeujanggot keudeh jeuet ulama, kaméng bhok pih dum janggot. Oh, beumeusurban. Awak Banggali ngon Hindia kléng imukat eungkôt di pasai, surban icok ulée. Beumeujubah, di Arab Saudi mandum jubah. Trok bak awak mukat-mukat kaméng jubah ipakée. Nyang meuseu na neujak u haji, na neujak umrah, na bacut kekurangan bak haji, bak umrah ditempelkan dengan tasie dam, yaitu jak bloe kaméng. Nyan awak mukat kaméng nyan jubah putéh reudak mirah. Nyan bék neujak com jaroe keu ulama. Bék teuk syekh, syekh, muah, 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 bék. Keujeuet beda di Arab ngon di Aceh, biuk saho sagai. Di Arab, ureuëng meukat kaméng meuhi teungku. Di Aceh, teungku hi ureuëng meukat kaméng. Keujeuet lôn lakée meu'ah nyoe gurée-gurée bék meuroh. Tanyoe teungku-teungku beurapi. Adak na janggot beumeu'oh. Bék janggot lagée peureudée trieng meusipreuk meunan yo gob. Katanya sunnah Nabi, jenggot Nabi bagaikan lebah bergantung. I janggot tanyoe ka lagée umpung miriek. Bék meunan. Keujeuet ka hana janggot beuna kumi, hana kumi beuna janggot. Teungku kon hana kupeutimoh, citai timoh nyan laén lom bab. Sebab ureuëng agam nyang tan sapeue na bi tabeuhi meunan. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tan sira. Ureuëng agam hana kumih gée kuah hana sira, tabeuhi meunan. Tapi bèk paké ngon janggot nyan cit lom droe. Nyang beurapi adak paké bajèe beulagak. Ka jameun watèe dayah jameun, bajèe meugitèn-gitèn, jakrong muper Honda. Uroe nyoe ka tawoe dayah beurapi. Raneuk peurumoh-peurumoh teungku, neuseutèl pakaian keu lakoe bèk. Bèk taeu lakoe teungku paké bajèe lagèe kueh lapéh warna. Ya, seutèl bacut, meunyo bajèe nyoe, jakrong nyoe lagak. Meunyo jakrong nyoe, bajèe nyoe lagak. Nyan peue meunan. Nan deungoe peue hana? He, he, nan deungoe peue hana? Maka cintailah alim, lôn tanyong blang ni nyoe na beungèh-beungèh keu teungku? Na picrok-picrok teungku? Picrok teungku kon cok parang geulet, oh geupeugah majelis taklim na tom neujak. Peunoh-peunoh. Ulak-ulak, ha? Oh, luwa meuseujid, lam meuseujid soe? Paléh-paléh uleue beunteueng, bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureueng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuho kheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureueng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bang. Nyan soe kheun je. Ha, keu aneuk nyan laju. Ha, kata-kata takdim penghormatan yang sangat lambung, ukeue terhormat kepada yang mulia segenap alim ulama, para abu, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majelis taklim yang na di Blang Ni dan sekitarnya. Penghormatan takdim kru semangat guru kita bersama, Walid hadir menemani kita, juga penghormatan takdim imam besar masjid, penghormatan takdim Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara. Juga penghormatan takdim unsur muspika, camat, polsek, danramil, dan para tamu undangan yang mungkin lôn sebutkan satu persatu. Juga penghormatan takdim kepada banmandum jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah. Penghormatan takdim kepada protokol yang ka neuprotokol lôn tuan. Penghormatan takdim kepada abang operator sound system, alhamdulillah, vokal mantap, teuma lagèe hi mantong rayeuk bah bacut. Ha. Lagèe hi tapi sang nyoe. Ka, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Umi ka siap deungoe dakwah? Meunyoe ka siap, duek bupah bèk mèt-mèt lé, bah mèt-mèt aneuk mantong. Ha, duek bupah beunyaman, bèk tanyoe teudakwah céh coh, céh coh. Ya, lôn kalon. Ai, peue tapeugah, tapeugah aju. Dari Banda Aceh lôn jak sampai trok u timu, Langsa u teumieng, teutap pendengar dakwah hana nyang nyaman 100%. Lalée ngon balon. Ladôm, ti ureueng mukat boh puyuh. Lam kawan ureueng inong geujak boh puyuh, boh puyuh, boh puyuh, boh puyuh. Na ladôm saboh thon imukat iték tulak kana. Teungoh dakwah, tet, tet, tet. Na ladôm watèe watèe likot ngon lato-lato. Saya ka dakwah, macam model na bak dakwah. Tapi lé pakon, talingkeue ju blah déh guru tée, seungab geuteupeuleum manyôt. Nyan talek tika ju ureueng inong siblah, ureueng agam siblah. Beutôi-beutôi gak deungoe dakwah. Ha, hai inoe beutôi cit keu hana. Ha, man duek beunyaman nan deungoe mi. Nyoe hana treb dakwah. Lôn mohon ngon panitia bawai poh 9 bukan meutipék lôn icok panggong. Poh 11 tawoe aju. Poh 3 ka trok meurdu. Ha, nyoe dakwah pih poh-poh 1 malam. Khém bibir raya. Woe dakwah peugah cukup lagak dakwah ureueng meurdu glab. Itanyong lé ureueng hana jak, peue teuma geupeugah, hom. Ha, bèk meunan buka. Tameulakèe bak Allah beuna manfaat keu pribadi lôn dan keu dimandum. Buka. Tanyoe alhamdulillah mulod ka lheueh baroesa, nyoe bukon? Pakon tatem mulod? Jawaban cuma satu, cinta kepada Nabi Muhammad. Ha, lôn nak buktikan cit seuôt beuraya su, na cinta na keu Nabi? Ubit mantong, na cinta keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura dzikruh. Teumeurangkasoe cinta sesuatu, sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe. Uku kok jai. Kon le beuo. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Ingat malam nyoe lôn peunyata, hana nabi nyang sayang keu umat seulaén Nabi Muhammad. Nabi nyang tem cok umat lam neuraka Nabi Muhammad. Nabi laén neupeuleueh droe neukheun bak tanyoe nafsi naf. Paleng cinta keu umat Nabi Muhammad. Lôn teuingat that jameun. Teuubit-ubit lôn di gampông. Nyan bak meuseujid-meuseujid, meunasah-meunasah. Lheueh geuazan meugreb, sika trok ureuëng tuha geuyang meuseulaweuet. Ya, irama tuha droe geuh nyan. Sallallahu wasallama. Na geukheun basa Aceh. Seutia that-that Nabi Muhammad. Bèk lé, ureuëng inong blang ni jeuet gata nyan. Ah, ci kheun. Seutia that-that. Nuraka tutong. Di nabi laén ka neupeuleueh droe. Beupreh keu ilong dong. Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Dubna sayang Nabi keu umat. Nyoe deungoe beugét. Nyoe lôn cok bak awai ju. Kutika Nabi tanyoe keuneuk wafeuet, mak. Treun ayat nyang teurakhir, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati, wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan. Allah ridha neuh Islam sebagai agama. Nabi neukumpolkan ubena para sahabat. Nabi menyampaikan itu ayat kepada sahabat, "Wahai sahabat-sahabat lôn mandum, hari ini Islam sudah sempurna. Allah ridha neuh Islam sebagai agama, nikmat neujok lé Allah. Meunyoe meunan cok pideueng, cok tombak, cok panah, cok kuda, kubah bak saboh teumpat. Perjuangan sampai di sini. Islam sudah pada puncaknya." Watée Nabi neupeugah bak para sahabat bahwa prang ka seb ôk noe, Islam sudah bak puncaknya. Ini ayat-ayat terakhir, ubena sahabat senang dan gembira. Dubna senang sahabat, lagée tanyoe uroe nyan. Watée tadeungoe perdamaian di MoU Helsinki thon 2005, ubena ureuëng Aceh senang dan gembira. Pakon? Di Aceh hana lé su aneuëk budé. Lôn tanyong bak ureuëng Arakendoe. Nyoe Arakendoe kah? Takira ayu nyoe. Droeneuh soe galak neuh udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Tuan babah, eh? Soe galak neuh udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Galak uroe. Soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe? Masa konflik yah si nyak poh 8 ka meukuyen di rumoh. Seulama damé nanggroe poh 2 geuwoe, ci seuôt beuraya na geudeungoe lakoe. Soe galak geuwoe awai lakoe ngon jula malam? Oh, woi. Lam konflik bak abah meuratéb nyoe peukon. Teungoh tabah daun. Thap thup, thap thup na budé. Bak abah, "Ya Allah, ya Allah, illallah, ya Allah, illallah." Begitu selesai perdamaian, ureuëng Aceh senang ban sigom Aceh. Nyoe peukon. Meunan keu para sahabat, geumbira, seunang watée geudeungoe hana payah lé muprang, tapi na sidroe sahabat berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar. Dari hadapan Rasul, beliau lari sampai ke rumahnya. Trok u rumoh neuklik Abu Bakar meulimpah raya. Suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat yang lain. Ubena sahabat laén mandum neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Bak watée nyan, Neuseuôt lé Abu Bakar, "Yang membuat lôn sedih ada dua hal. Yang pertama, Nabi mengatakan hentikan peperangan. Yang kedua, Nabi mengatakan ini ayat-ayat terakhir. Meunyoe hana payah lé muprang, lôn khawatir," kata Abu Bakar, "akan timoh firkah-firkah laén yang berkomentar tentang Islam. Yang kedua, Nabi mengatakan ini ayat-ayat terakhir sama dengan sadarnya ndak sadar. Meunyoe nyoe ayat terakhir, tugas Nabi sebagai Rasul telah selesai. Nabi akan wafat." Watée geupeugah lé Abu Bakar Nabi akan wafat, inan baru tercengang ubena sahabat-sahabat yang laén. Deungoe mantong. Akhirnya, Nabi geutanyoe hana treb bak nyan sakét mulai leumah bacut demi bacut. Tapi sakét Nabi hana terbaring lam tika éh. Sakét Nabi hanya sekedar demam dan meriang. Bék teubayang Nabi pun na nada geuh, hana. Nyoe lôn atreb surah awai siat. Umi, Mi, Nabi nyang brat sakét, Nabi peue? Daud. Nabi ai, nan deungoe-deungoe cerita kiban sakét Nabi Ayub. Kiban. Na tadeungoe beurita tinggai lidah ngon ék nyoe man. Kon. Kalon ucong lôn, bék Nabi Ayub, ucong lôn mantong. Meuseu lôn malah tinggai lidah ngon até, nyoe ureuëng. Anggô. Nabi bersifat al-a'radul basyariyah, sifat-sifat manusia biasa, tapi tidak boleh ada bak Nabi Rasul sesuatu yang jeuet keu rhot marwah wibawa Nabi. Maka disebutkan lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Nyan beutôi. Gatai lam asoe iyup kulét mantong deuh lagée biasa. Kembali lom keu Nabi Muhammad. Nabi kita cuma sekedar demam atau meriang. Yang brat leumoh tuboh Nabi pada hari Isnin 12 Rabiul Awal. Lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah. Geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, kenapa Rasul belum hadir ke masjid?" Maka neuplueng Bilal bagah-bagah neujak bak rumoh Nabi. Dikala teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi ka leumoh teuéh. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata Bilal u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar, tayue dong imum suboh nyoe bak Abu Bakar geulantoe ulôn. Lôn leumoh that, lôn leumoh that, lôn leumoh that." Neuplueng Bilal bagah-bagah u masjid, neujak peugah bak Abu Bakar. Kutika Abu Bakar geuteupeue bahwa Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, karu lam masjid, deuh deungoe su karu nyan sampoe bak rumoh Nabi. Nabi lam sakét neubeudôh, neumat lé Ali dan Fadl. Dua droe sahabat neupangke Rasul neuba Nabi u masjid untuk jadi imam suboh yang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum suboh, ya, Nabi neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn banmandum, beutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe, uroe Isnin 12 Rabiul Awal, di mana uroe nyoe bertepatan ngon uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya." Ubena para sahabat tak bisa terbendung, mereka semua menangis. Hana treb bak nyan Nabi neupuwoe u rumoh. Kira-kira lam watée duha, datang malaikat Izrail. Izrail neuduek bak ulée Nabi, Jibril blah uneuen Nabi. Peue neukheun lé Jibril, "Muhammad, kenapa engkau menangis, Muhammad? Apakah dirimu tak mau berpisah dengan dunia? Apakah dirimu masih mencintai dunia?" Nabi geutanyoe geuseuôt, "Jibril, ie mata lôn droe Jibril kon ie mata lôn cinta keu donya. Ie mata lôn droe Jibril kon ie mata han lôn tem meupisah ngon donya. Tapi pakri umat lôn Jibril watée lôn ka hana lé." Dudoe neukheun lé Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jemput gata Muhammad. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Nabi geuseuôt, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, bagaimana kondisi umatku?" Izrail menjawab, "Muhammad, tidak usah kau hiraukan umatmu. Umat-umat yang dahulu, nabi-nabi yang dahulu tidak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk syurga." Tersenyum Nabi. Izrail geucabot nyawöng Nabi rot ubon-ubon. Dari ujong aneuk gaki geupeuék bak tumét. Ék nyawöng Nabi bak teuôt, ék nyawöng Nabi bak kieng. Watée nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi, teubiet su lam babah Nabi, peue neukheun Nabi, "Izrail, tapiôh siat sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat sakét that tuboh lôn." Bayangkan mak lôn aduen adoe ayah, Nabi Muhammad jaminan syurga, Nabi Muhammad maksum terpelihara bak dosa. Beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana kondisi kita hari ini? Kita bukan ahli ibadah, kita bukan jaminan syurga, kita ahli maksiat, hidup bergelimang dengan dosa. Jawabannya, leubeh, leubeh, leubeh lom terasa sakit. Meunyoe meunan Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah. Bah lôn nyang rasa sakét, bah lôn nyang rasa sakét, bék rasa sakét lé umat lôn." Ini menjadi bukti Nabi cinta kepada tanyoe umat. Dan teuh lom dali nan cerita nyan. Jeuet keu dali peunteng salat jamaah. Nyoe keu ureueng agam. Meuseujid teubangun cukôp lagak-lagak rata gampông. Tabangun meuseujid ubé-bé raya, tapasang AC, kon han jeuet, jeuet lagak, tapi lagak lom tapeupunoh jamaah meuseujid. Teuh dali peunteng jamaah. Nyang peurtama cerita saat nyoe, Nabi keuneuk wafeuet, sakét Nabi, tapi neubeudôh nyang neumat lé Ali ngon Fadal untuk jadi imam subuh. Peue tanda pentingnya salat berjamaah. Nyang keudua, teuh lom dalil peunteng salat jamaah. Dalam seuh peuperangan, Nabi geuatô jamaah. Na lam fikih bab khusus salatul khauf. Geuatô cara seumayang jamaah. Saf keue rukuk, saf likot jaga-jaga. Dum lam prang geupeudong jamaah. Peue tanda peunteng salat jamaah. Nyang keulhèe, ada satu hadis, geupeunan hadis Hamim, keinginan Nabi yang tidak terwujudkan. Nabi neukheun bak sahabat, "Andai lôn treun lam gampông-gampông, lôn treun lam peulosok-peulosok, apabila lôn rumpok na ureueng agam hana geujak jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot," kheun Nabi. Walau hana geutot, adak jeuet. Nyang keupeuet, na sikrek matan hadis, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Oh taeu lahé hadis, meuramah teumandum. Maka ulama mufassirin hadis geupeutanggong kalimat tasihhu kepada takmilu, han sempurna seumayang meunyoe kon deungon berjamaah. Woe lam bak thot, Nabi keuneuk wafeuet mantong teuingat kepada, maka sangat wajar kita mencintai Nabi Muhammad, sangat wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue jeuet lôn peugah meunan? Ubena lam Quran ayat nyang neupeurintah lé Allah teuntang ibadah, baik meunyangkot salat, puasa, zakat, haji, nyan mandum ayat Allah nyang yue. Allah yue seumayang tanyoe, Allah yue puasa tanyoe, Allah yue boh jakeuet, Allah yue jak haji. Lôn tanyong bak ureueng blang ni, Allah na geuseumayang? Ya, ka seungab. Oh, ka putéh nam peue surah lom. Allah na geuseumayang? Hai peue seungab. Oh, cadang aneuk, pak geuseumayang Allah, hana geuseumayang ibu. Allah hana geuseumayang, Allah hana geupuasa, Allah hana geuboh zakeuet, Allah hana geujak haji. Lôn tanyong, Allah na geumeuseulaweuet? Nyan bican. Oh, beuraya su. Mangat jagong bak na soe su, mangat haba bak na soe eu. Lôn tukang peugah, droe tukang eu. Meunyoe hék geupanggong-panggong, tan seuôt tinggi-tinggi keunoe. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad, tanda hebat mulia Nabi Muhammad. Aduen lôn, dubna mulia Muhammad. Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi Adam. Nabi Adam awai dilée menikmati syurga bersama Siti Hawa. Allah neupeugah bak Adam, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam, agar dirimu tak sendirian kuciptakan Hawa. Maka nikmati syurga olehmu, Adam. Tapi na sibak bak kayée bék kasentuh. Meunyoe kasentuh bak kayée nyan, Adam, gata lôn peuteubiet lam syurga." Ibeudôh Iblih igoda, ipeunan bak kayée nyan boh khuldi. Singkat cerita, Adam ngon Hawa pajoh boh khuldi, Adam neupeutrön u donya, neusujud Nabi Adam ratusan tahun. Sireutôh thon neuklik hana neupiôh-piôh. Neuistighfar, tapi dosa Adam hana geupeuamphon lé Allah. Lôn nak tanyong bak ureueng inong gampông Blang Ni. Na neujak beuet, Mi? Na neujak beuet, Umi? Nah, istighfar Nabi Adam kiban, Mak? Allahumma laka sum, mubuet. Jeuet Tuhan. Pertanyaan nombor dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Nah, muphom ju beureuguek nyoe. Istighfar Nabi Adam lagée doa Teungku Imum Nasah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dubnan treb Adam neuistighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Lalu kapan Adam neupeuamphon lé Allah? Setelah Nabi Adam bertawasul kepada nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon dosa ulôn deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri akan Muhammad, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani," manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken bergandengan dengan namamu, ya Allah. Neukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Geupeuamphon dosa Nabi Adam berkat mulia Nabi Muhammad. Ureueng Blang Ni na bangga jeuet keu umat Muhammad? Na cinta keu Nabi Muhammad? Na pakat meuseulaweuet meulayeue? Pakat. Sallallahu ala, sallallahu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Salawatullah alaika. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Na mangat? Na mangat? Nyan lagée nyan teuroe babah, basahkan berselawat kepada Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh kita perempuan hebat berkat Rasulullah. Meunyoe tan lahé Nabi, ureueng inong na udeb. Ipoh ureueng inong udeb-udeb lé jahiliyah. Pakon? Jahiliyah ianggap ureueng inong nyoe hanjeuet ba lam prang. Dianggap ureueng inong nyoe jeuet keu aéb keuluwarga. Beugitu su bayi ureueng inong, ikueh uruek itanom udeb-udeb. Na paléh jahiliyah. Na paléh jahiliyah. Kop paléh, tapi lheueh lahé Nabi, Nabi geuperjuangkan harkat martabat perempuan, engkau mulia, engkau hebat berkat Rasulullah. Dubna hebat ureueng inong, ureueng inong tamsé emas intan permata. Na meuyum meuh peue hana? Di neujak u pasai, na peunah neukalon ureueng meukat meuh sapat ngon bawang? Pakon? Emas barang. ipasoe lam mari, ikunci mari, emas barang berharga, nyang diobral ipasai, barang murahan, boh reuteuk, boh trueng, capli, bawang, boh tomat, meuriti binéh jalan iatô, pakon barang murahan. Meunyoe droeneuh tamse meuh beureuti, udeb jaga droe, kurong droe, bék that hayak-hayak droe. Nyang obral-obral droe nyan peureuseh lagée boh tomat. Tiep uroe bak TikTok, sikok bagi duo, sikok bagi duo, sikok bagi duo. Sikok-sikok bagi teupat cok uroe. Nah, keujeuet mak beuleu seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nan deungoe. Sambil neuron broh beungoh. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beuo. Tamila rah pingan, cok gaboh rah pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Pingan gleh pahala meurumpok. Pasoe breueh lam plôk kosmos, rah breueh. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Breueh masak, bu masak, pahala meurumpok. Gadoh ngon lagu babah, ya Allah. Lôn kalon lawét nyoe nyang tuha lagu tuha, nyang muda-muda lagu muda, dang meusagoe pintoe rumoh. Kupandang-pandang adik dari seberang, rupanya cantik, manis juga menawan. Apakah boleh? Ah, bak lagu geuh leumô cok piep. Nyang muda, nyang tuha-tuha laén lom. Teuka foto pasangan suami istri, ka almarhum suami. Nyan sira geumagu pada pudeuh lé wajah cok bang. Nyan ka keu lagu Epi Tamala nyan ju. Di mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Raman. Perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad, khususnya kita perempuan hebat berkat Rasulullah. Jeulamé-jeulamé meuhai berkat Nabi Muhammad. Kawasan Blang Ni padum manyam pasaran lawét nyoe. Wah ploh, maté awak kèe mita péng ah. 20 cukup lôn hi teuh hi 20. Tapi nyoe aneuk muda bèk seumangat. Jangankan 20, walaupun meuh-meuhan, 30 talawan. Nyang penting barang cocok bungkôh. Nyoe jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh teungak ngak, teungak ngak. Tahôi ukeue iplueng u dapu, tiyue rah pingan itugom bu. Ngon tanyoe tiep uroe karu, tiyue cruh boh iték mata sapi, teumasak mata keubau. Jeulamé 20, aneuk muda ngon lam kawen deungon keunoe saleh. Kuhi sang, hai, beutôi 20 manyam. Oh, tujoh manyam neujok ju keudeh. Sebab tujoh manyam nyoe saban yum ngon 15 beureukoh. Simanyam 8 juta, 10 manyam 80 juta. Ci neu cowok nyoe ai. Sayang, tapi misai kuneng keudroe. Nyang mulai geutik ka geutik keunoe lé ya. Keujeuet kalon keunoe, kalon kawen deungon lôn peurunoe, kalon keunoe. Kalon-kalon nyang ka-ka mita saboh treuk. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Ya, mita ureueng inong peuet peukara. Nyang peurtama bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bèk tuwoe dapuwoe. Nak taba sigoe-goe beupede awak inong likot. Dak taba bak pasai malam, han tinggai pasai malam. Ladôm na ureueng agam ba peurumoh dek jak pasai malam ya. Trok keudeh, kheun bak awak inong, ka duek jukah ilèe lôn kujép kupi wan. Lheueh jép kupi, pudek honda lakoe gak woe ju rumoh. Trok rumoh tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Ho teumai," ka buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk. Kheun bak aneuk, "Ho ma keuh?" "Jih ayah, mamak ka ngon ayah meunoe." Ya Allah, tinggai mak kideh. Pakon sampai tinggai, efek warna hana jeulaih. Maka pertama beulagak, cantik itu relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Nyang penting bak droe hi Syahrini, walaupun bak gob hi moto meu laén lam bab. Ka, nyang pertama mita dara barô beulagak. Nyang keujeuet sigohlom mita aneuk gob lagak, lhôh droe lé beukaca. Cidong ci lhôh droe peuhi. Meunyoe ulée gégé ulée moto LR tu, mita awak inong gé lebi-lebi keujeuet. Nyoe droe gé LR tu mupok hawa ngon moto pelangi hai lhab teungku. Man ladôm na goe cit teungku, teuta-eu peurumoh cukôp lagak lakoe angkôh ancôk bonus. Biasa teungku lagée nyan, ta-eu ucong umi, masya Allah, ta-eu ucong abi lagée aspal goreng hi abi. Hék that geumaphai jameun hidayah. Ka nyang keudua, mita awak inong bimaliha nyang na harta, bék sama-sama gasien meukawen lam tika. Nyang keulhée nasabiha, kalon keuturunannya bagaimana. Supok aneuk, yah jih pakiban, mak jih pakiban. Na surah lam nasabiha meunyangkot ngon wulud aneuk. Meunyoe jih ramé lam keuluwarga, bak adat tanyoe singoh le aneuk, maka tanyong bak jih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Droeneuh aneuk keupadum?" "Lôn bang aneuk keuphon." "Na adoe keuh?" "Hana, abang sidroe kutok." "Meunyoe sidroe kutok, tapending lé siat beuh. Eunteuk teuh habéh Presiden Prabowo kutelepon lom." Tanyong saboh treuk awak blang ni. "Idroe keuh aneuk keupadum?" "Lôn bang aneuk keulimong." "Na adoe keuh lom?" "Alhamdulillah bang, 15 treuk likot lôn bang." Nyang nyan meukawen. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le beubèk itumé kreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet ho na ayah-ayah lôn mohon malam nyoe neuusaha meudua boh sapo treuk. Hak ék neubeudôh lé neuseuk nyang keunan beutrok. Bukan. Nyang peunteng leumboi peuet diniha, mita peurumoh nyang paham, keupeue jimita ureueng inong nyang muphom agama, deungoe ureueng agam. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti baik keturunan kalau ndak paham. Karena hadis Nabi, "Al mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Lôn mohon bak bang-bang lôn, walau tanyoe jahé, tanyoe brok akai, tanyoe bandet, usahakan peurumoh tanyoe beujeuet ureueng nyang muphom agama, walaupun hana malem. Nyang keujeuet peusan lôn keu aneuk muda malam nyoe, titipkan mani kamu, spermamu di rahim-rahim yang mengenal Allah. Dia akan hamili anakmu. Hamil aneuk tanyoe, bri peurunoe aneuk lam kandongan. Lahé aneuk, ibi ileumèe keu aneuk lam ayôn. La ilaha illallah. Allah, Allah, kalimah thaibah aneuk. Keupayong pageng, meusom meutumé kheun kalimat nyan. Seulamat iman sampoe án maté. Mak jameun. Watèe geuteumupéh, upéh alat. Aneuk bak tanoh lagèe nyan, lagèe nyan. Lagèe nyan, lagèe nyan. Lagèe nyan. Kheun lé mak, neuk, kheun lagèe mak kheun, göt mak. Rukon iman hai aneuk nam peukara. Iseuôt lé jih, nyoe, nyoe. Pertama phon percaya Allah Taala, beutôi-beutôi. Mak jameun geubi ileumèe keu aneuk, karena mak jameun muphom agama. Nyang keujeuet ho aneuk muda, mita dara barô nyang paham agama. Cintailah pasanganmu karena agama, akhlak, budi pekerti, insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Kalau engkau mencintai pasanganmu karena rupanya, gantengnya, fasilitasnya, materinya, hilang itu semua, hilang pula rasa cinta. Lôn teuingat mak jameun, yoh muda-muda lôn jameun. Yoh muda-muda. Rhoma Irama pernah duet sang lheueh ngon Rika Rahim, lheueh ngon Rita Sugiarto ka dua lôn. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si, akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu, akan segera layu. Nan deungoe? Nan deungoe? Ka, ureueng syik lôn nyang dimuliakan Allah, bak that lom. Hebat that Nabi Muhammad, begitu cinta keu umat, maka sangat wajar geutanyoe tapeugét khanduri maulud. Na neumaulud mandum. Kira-kira maulud na geutueng lé Allah? Hom. Khanduri maulud khanduri syukur nikmat. Tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang Allah berikan. Khauri syukur nikmat nyang pertama, walimatul lil maulidin nabawi. Peugét khanuri karena lahé Nabi Muhammad. Nyoe mak khauri maulud nyan berbentuk ibadat. Ibadat han geutueng lé Allah meunyoe ibadat nyan hana ikhlas. Meunyoe meunan, maulud beu ikhlas. Ureuëng Blang Ni na ikhlas keu maulud? Bit. Soe le neusie manok gampông ngon manok potong? Le manok gampông tidak kupatis. Hai jeuet manok potong. Nyoe kuamanah malam nyoe, lôn amanah bak droeneuh. Bék neusie beurangkaho manok potong meunyoe han jeuet neumagun. Leubeh-leubeh manok mirah. Nyan meunyoe ureuëng inong hana carông magun, nyan manok mirah neutagun meunyoe hana paih-paih, teumasak ngon silop swallow, meungakap silop swallow. Peuteubiet u meulasah nyang mangat-mangat. Bék neumaulud neupaksa keuadaan. Na teumpat mak lôn jak, hawa lôn keu sie iték teureundang bang. Lôn cok sie iték lôn boh lam pingan, lôn klok-klok na han leukang asoe. Ingat, ya Allah, nyoe peue iték masa Soeharto meutinggai tanoh hat. Bék paksa, awak meudike cukôp seumangat nyang meudike aneuk miet. Peulon aneuk miet syek-syek nyan si awak meudike hawa keubu mo, neu tem meudike leungoe panggong. I syekh pih ya masya Allah. Nabi neuyubeh-yubeh geundraang ngon tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah, Nabi prang-prang. Cukôp seumangat, i meulingiek meuapui-apui. Nyan watée bagi bu kôb seunang, watée pajoh bu ka meuramah. Ipike pha manok reundang, watée ikab ka bak reue. Meucukôp bèk lah nyabut. Maka mulod beu-ikh, ya kheut ikhlas semata-mata karena Allah. Bèk mulod karena hana mangat ngon gob. Meusti dilée ureueng kak na neumulod. Oh, mulod hai. Hana mangat ingin lé gob hana teumulod. Sama dengan mulod lil hana mangat. Watée lil hana mangat, pahala pih hana mangat. Tanyoe ureueng-ureueng agam sering jak meudoa gampông gob. Peungumuman, ubena ureueng agam tuha muda gampông Blang Ni, jak meudoa u Blang Na. Nyoe ni na pat hom. Nyang geupakat lé Bang Nu. Jadi muphom ureueng gampông, Bang Nu nyan tokoh. Han tajak hana ma, sama dengan meugeujak di Samadiyah karena hana mangat, hana pahala. Abéh péng keu seudeukah, hék tuboh, abéh meunyoe-meunyoe honda pahala tan. Teuma peue taniet jeuet Samadiyah gampông gob. Yang pertama, sambong silaturahmi. Yang kedua, ya hibur até teungoh duka. Yang keulhèe, bah seunang até ureueng pakat lôn. Idkhalus surur fil qalbil mukmin, sedekah. Peutamong keuseunangan lam até mukmin. Raneuk ureueng inong sering meujak-jak di pesta. Wa uroe lam pesta ka trok neuh. Jak croh keurupuk, jak croh kacang, jak croh bawang, jak cang gulée, ték meugatok, jak uet-uet kulét leumo. Nyan bèk teubayang bah kujak bak jih nak ijak bak lôn salah. Teubayang lôn jak peuseunang até jih. Nyan geubri pahala. Meunyoe teubayang bah kujak bak jih nak ijak bak lôn, sama dengan bak neujak kon hana pahala, ujong-ujong keucewa watée hana ijak bak geuta. Maka pertama mulod beu-ikh. Yang kedua, ramé aneuk miet gampông nyoe. Yang kedua, mulod bèk na ata hareuem. Manok beuhaleue, iték beuhaleue, péng tapakèk bak mulod beupéng haleue. Bèk sampai manok cu neumulod. I gampông nyoe mulod, gampông blah deh gadôh manok. Wa uroe ka viral, manok Poinsyah saboh geurupoh gadôh. Nyang na mulod gampông Blang Ni, sang awaknyan cok. Alèh nyan lom bèk neumulod ngon péng hareuem. Bèk neumulod ngon péng meunang judi online. Bèk neumulod ngon péng sabé. Bèk neumulod ngon péng riba. Nyoe masalah riba cukup brat meurajalela. Rata gampông, rata lorong, rata jurông, rata rumoh, rata kidée jak thok-thok peutaba péng. Cok 1 juta, bayeue 1 juta 2, cok 1 juta, bayeue 1 juta 1. Peue péng? Simpan pinjam rentenir dan bank keliling. Ureueng inong ci seuôt sigoe beuraya su. Na itamong péng nyan keunoe gampông nyoe? Han. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, beureukat Maulud meunyoe geupeungeut lôn, bak geuduek nyan bék jeuet geubeudôh lé. Na itamong péng nyan keunoe? Eh, kana. Phon hana. Meunyoe na itamong na neucok. Nyan ka neupeungeut lôn lom. Pakon na itamong? Karena na soe cok. Pakon na soe cok? Karena na ita. Sidroe ureuëng bang pakon neuplueng, ipicrok. Bang pakon neupicrok, iplueng. Meusapat dua. Nyan beukat lôn tanyong nyoe mak tapeugah haba keu iéleumé malai bék beungéh nyan. Nan teupeue péng nyan riba? Teupeue. Neuteupeue riba nyan dosa? Neuteupeue dosa nyan lôb neuraka? Kan teupeue neuraka keupeue neulôb? Nyan lôn tanyong hana peue seuôt. Meunyoe lé malaikat ngiek-ngiek lam teungoh. Nyoe deungoe keunoe. Hai Teungku, bék neukheun kon-kon, kamoe gasien meuh. Hana pat meungieng laén. Kok peudeh udeb? Soe brat peudeh masa konflik ngon uroe nyoe? Nyoe sang le awak cok péng nyang meuri ka seungab. Nyang cok-cok mak beuka kat treuk nyoe. 30 thon bansa Aceh diudeb lé aneuk beudé. Meuribée aneuk yatim di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah. Meuribée janda di Aceh, tapi hana ureuëng maté deuk di Aceh. Pajan itamong péng wala kapéng nyang keunoe u Aceh, lheueh tsunami. Nyoe mak tanyoe na geubri akai lé Allah, sempurna akai geubri lé Allah. Tateupeue nyan hareuem, tateupeue sogok menyogok nyan dosa, tateupeue péng simpan pinjam na bungong nyan riba, tapi nyan keunan takarat. Alasan peudeh that, hana pat kumieng laén. Man seulama neucok nyan na kaya na. Apa si teuma ka saban cit. Na neucok ngon tan neucok saban meukuyen udeb. Hai. Lôn boh cuntoh saboh meunan nyoe. Tanyoe manusia na akai geubri lé Allah. Lôn boh cuntoh ata hana akai saboh. Cl. Neuturi Cl? Leumo. Neupicrok leumo limong boh trok simpang neupeuhu apui ubé raya. Kira-kira leumo limong boh nyan teuh deuh apui. Igrôp lam apui peue gisa u likot. Igrôp lam apui peue gisa u likot. Leumo hana akai iteupeue apui tutong hai bloh u likot igisa. Itanyoe na akai keupeue lam apui tabloh keupeue. Nyoe deungoe lôn peugah. Padahai lôn awak keuneuk duek peugah haba, tapi kubeudôh lé lom. Mi, na lhée boh program kafé lam rangka peuhanco Islam. Deungoe beugét. Na neucok lom deungoe. Nyang peurtama, yaqtuluna man jahada fi sabilillah. Ipoh mandum ureuëng-ureuëng nyang meujihad bak agama Allah. Soe mantong para teungku, para kiai, para ulama, para habaib nyang bergaris keras tetap ditenggelamkan. Almarhum Teungku Ahmad Dewi gadôh jeujak dakwah kreueh that. I Pidie na Teungku Zakaria Keuman Tanjong kreueh that geudakwah. Geuwoe dakwah bak kulah ié, tuap ié beudôh. Di Idi na Teungku Daud Paneuk, na teuingat neuh? Na teuingat neuh? Nyan Daud Paneuk gadôh jeujak. Ka Daud Paneuk, icok Daud Panyang pih icok. Lawét nyoe nyang kreueh-kreueh abéh mandum. I Banda Aceh na Abi Wahid. Teugas that watée malah Covid, payah lôb peunjara. Di Jakarta, na Habib Rizieq, teubiet tamong lam peunjara. Habib Bahar, rai teubiet kaka lam peunjara. Nyang keudua, tah lom program kafé. Yukadzibuna kitaballah, didustakan kitab-kitab Allah. Al-Quran dikotak-katik, Al-Quran dibalek-balek. Nyang keulhée toh program kafé, nyoe nyang maksud lôn. Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét saboh program lé kafé kon bak buet taat keu Allah. Nyan péng simpan pinjam itamong lam gampông, bak lahé kasat mata, péng nyan membantu tanyoe. Bak lahé. Keubeh buet neu ta analisa inoe. Seumaken uroe seumaken banyak bermain haram. Seumaken le tameubloe ngon péng hareuem, pajoh makanan ngon ata hareuem, darah tanyoe meulabô laju ngon darah hareuem. Tuboh tanyoe rayeuk laju ngon tuboh hareuem. Asoe tanyoe maken meuasoe ngon asoe hareuem. Seumaken banyak ata hareuem lam tuboh, seumaken geuhon tuboh bak ibadah. Maka han mustahil, maken akhé meuseujid maken soh, maken akhé jak beuet maken niet, maken akhé jak deungoe dakwah maken dit, maken akhé jak zikir maken dit. Pakon? Tuboh geuhon bak ibadah, kareuna tuboh peunoh ngon ata hareuem. Na göt deuh deungoe? Ka saboh. Nyang keudua, lam kitab Tahrir ala Syarkawi jilid 2 bak bab riba. Blah wie ya. Di dalam. Nyoe kon peuet meuboh baréh. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, saksinya riba, tukang tuléh-tuléh riba. Meuseu péng ijak jok nyan hana jipeuteubiet meunyo hana soe teken. Nyan tukang teken nyan keunong laknat bak Rasul. Hai teubiet péng nyan meunyo tan saksi. Meuseu nyang cok péng nyan ka Ernawati. Kon Ernawati inoe, Ernawati langét. Han ibi péng nyan keu Kak Ernawati meunyo tan saksi. Beudôh jak eu Kak Fatimah ngon Kak Nur Aini. Peuduek dua droe nyang keu saksi, i keu Fatimah nyan geungieng-ngieng tok, gobnyan keunong laknat uroe akhirat. Kiban muphom laknat Rasul, neubenci tanyoe sebagai umat Nabi Muhammad. Sedih tidak? Sedih tidak? Kita mengharap syafaat Nabi, tapi karena bermain riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, malah laknat Rasulullah. Nyoe ureuëng syiek lôn. Ka, saboh teuk. Pakon uroe nyoe beuho tapeubuet desya. Tateupeue péng nyan riba desya, pakon hana yue teulee bak tacok péng nyan. Tateupeue mukat sabé desya, pakon han tem yue teulee. Tateupeue sogok menyogok desya, pakon han tem yue teulee. Tateupeue meuzina nyan desya, pakon han tem yue teulee. Neupeugah Nabi lam hadis, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia neutôb pandangan lé Allah keu nanggroe akhirat. Toh pike donya, contoh, contoh. Lôn beulewat kali nyoe kursi parlemen DPRK, abéh ubé abéh, sogok jeuet cit. Hana yue geulée sogok nyan desya, kareuna lam tangkorak meunoe beugeurumpok duek kursi nyan. Tanyoe lam gampông, lôn beukaya i blang ni nyoe, rumoh lôn beuna dua tingkat, mobil-mobil mewah, saboh sapo ngon peurumoh beuna moto, HP-HP lagak, lôn péng beuleu langkéh, teukuduek lam kawan, beuhôi lôn abang da. Sehingga sampai mukat sabé ya, jeuet keu toke bandar rayeuk, hana yue geulée keu desya, pakon tangkorak cinta donya. Sidroe ureuëng hawa i rumoh beuleu péng mewah, gobnyan keureuja-keureuja bak jabatan, geusogok, geukorupsi, geucok péng gob, hana yue geulée desya, pakon geutôb batén lé Allah untuk yue keu akhirat, karena terlalu mencintai dunia. Lakée meuáh ureuëng inong, tapi keu ureuëng inong di Aceh. Hawa gobnyan beubajée-bajée branded. Hawa gobnyan HP beumodel lhée aneuk kamera likot. 15 Pro Max, 17, 16. Hawa gobnyan lipstik bermerek, silop meuhai. Hawa moto HRV pakai sunroof. Péng hana, ujong-ujong sampai meulonte. Geumeukat droe, peubloe droe demi nak na péng. Na di Aceh putan. Ci seuôt na peue hana? Meuseukeum ék di Aceh. Lonte ureuëng nyoe di Aceh ulak barang. Meunyoe beureukan payah jak u Medan, ureuëng hana payah hari, asai na aplikasi buka seutôt laju. Moto-moto seudia peue jameun, maén éh-éh lam hotel, nyoe hana éh-éh lam hotel lé. Lam moto ju tinggai tabayeue keu ongkoh moto seukian, ka meudum nyan. Meunyoe na hana patéh siat teuk na meurumpok ngon lôn. Nak peuleumah screenshot-screenshot nyang na di Aceh bak HP lôn. Ha, Aceh ku ngeuri ureuëng Aceh. Nyan, pai teupeu zina nyan desya, man bak ipike keu na péng, na peue ipuwoe keu mak ai. Ijok keu mak ilée péng, i mak pih geutueng, geupike aneuk peue buet di kota, hai dipeue muka-muka donat. Muka adé ka na. Hati-hati. Meuri singa, masa harap teh ko. Hati-hati ureuëng syiek lôn. Nyang keujeuet mak meutuwah malam nyoe lôn pingat Umi. Hai Umi, eu, eu. Na pengen udeb bék le habéh biaya? Na pengen? Konsep saboh, udeb bék le that gaya. Gaya beucocok ngon keuhidupan ka jeuet. Bék tuha gaya ngon ureuëng. Teuta-eu gaya peurumoh kon nyan lakoe. Teunijak keudée gaya payah takheun, "Masya Allah, kakak nyan. Tabarakallah, subhanallah." Ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Teujak u peukan keudeh, ya Allah, u pusat kota Aceh Timu, teutrok keudeh, teuta-eu gaya sang-sang peurumoh sekda. Teutrok keunoe u Blang Ni meukinong sekdeh na soe tueng. Tayo fashion mak. Jeuet mutang bak timang fashion. Boh meunyoe kon lôn buktikan malam nyoe. Umi, buleuen 12 di gampông Blang Ni na pesta peuet pat. Lam sibuleuen peuet pat pesta. Ci seuôt. Ureuëng inong tolong jawab. Peuet pat pesta lam sibuleuen, neuteujeuet sôk bajée-bajée that? Deungoe kan? Han. Bak deumi keu bajée nyan tamita péng nyang bajée barô beumeurumpok cop. Bloe ija mutang ureuëng ceumeucop. Lheueh nyan, lheueh na bajée, ka lheueh na bajée, hana sôk ilée, jak bak keudée toko ija lom, jak sama-sama warna ija jilbab. Meunyoe hana paih jilbab, tan jadeh jak cit. Tapi ka ureuëng inong inoe, ureuëng inong langét keutujoh. Nyan nang kamoe dua. Gaya tiga, maka peusan lôn malam nyoe mak, beulagée keu ureuëng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Nan deungoe peue hana? Beuôt treuk peusan lôn, na pengen udeb bahagia? Pengen, semuanya kita pengen bahagia. Tapi caranya kita tidak tahu. Peusan lôn malam nyoe lam konteks tasawuf. Nyang na HP tuléh status. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh contoh, bang. Beudôh droeneuh bak saboh uroe kheun bak peurumoh, "Dek, abang hawa pajoh mi keudong-dong." Jak keudeh rab trok masjid Kuala Binjai na keudeh Kuala Ceurapée. Neuduek bak sagoe nyoe ngon peurumoh pajoh mi. Rupanya bak sagoe jih na sidroe lakoe pajoh mi cit ngon peurumoh. Laén cara. Ai droeneuh biasa mantong hana manja-manja. Sagoe jih maén peuap-peuap mi. Lakoe peuap keu peurumoh, peurumoh peuap keu lakoe. Droeneuh meutot-tot bak duduek. Neukheun bak lakoe, "Ayah, mamak pengen kek tu." Hawa beulagée nyan. Pakon tapike sang-sang bahagi. Rupanya kon bahagia, óh tapareksa, ban imuwoe mantong taleuek dua baroesa. Toh lom contoh, droeneuh duek bak trah rumoh, seupôt kira-kira poh 5:30, poh 5 dang-dang meugreb. Cru lewat ureuëng gampông neuh teuh seupôt jak maén ngon lakoe kak nyan. Neukheun lé droeneuh bak lakoe neuh. Teuh neueu kak nyan hawa neuh keudeh, geuduek cok Honda Nmax jaroe bak pha lakoe. Keueng bak bahu lakoe meunan na keujua. Droeneuh kheun bak lakoe, "Ayah, neueu gob kok bahagia udeb, tiep seupôt jak maén ngon lakoe, kon lagée droeneuh saho hana ba lôn." Rupanya ureuëng ba Honda nyan ikalon cit ucong droeneuh. Icukée inong ilikot, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih, bak trah rumoh iduek bahagia. Kon lagée kah tiep uroe ka meukat jak. Lheueh buet bandua hana bahagi, pakon hana bahagia, hana mampu mensyukuri nikmat yang Allah beri. Na jeulaih? Na jeulaih? Maulud pertama beuikh, kedua bék na ataha. Peusan lôn bék lé maén riba, nan deungoe peue hana? Ho tokoh-tokoh gampông, ci buktikan anda cinta Rasul, anda cinta agama, peugét spanduk saboh, "Kami menolak keras bank keliling rentenir yang berunsur riba." Apabila ka tamong u gampông Blang Ni, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhée goe meutiek lam krueng Arakeundo. Na jeulaih? Nyang keu lhée, maulud nyang keu lhée bék na buet hareuem. That nyoe bék na ata hareuem, toh bék na buet hareuem, bék bak maulud meninggalkan sembahyang. Sibok bak preh jamé, sibok bak hidang makanan, tinggai luho-luho ngon asa. Ureuëng inong sibok bak magun, seumayang-seumayang ka tan. Ya Allah, ya Rabbi. Beudôh Teungku Imum geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheueh geuazan geujeungeuk u luwa, "Hai, hai, seumayang, lé seumayang." Seuôt awak nyoe hana peue Teungku Imum lé-lé ju. Pakon hana seumayang, sakét jak pruet. Ikah pakon, luweue kuto. Nyang seumayang hanjeuet teupeh. Nyoe perlu kita menganalisa. Tanyoe sering taduek-duek bak kidée-kidée takheun peue kafé diatô program ipeureuloh agama Yahudi, panco Islam, komunis atau PKI, mereka menghancurkan Islam. Bagi lôn tuan, mereka wajar menghancurkan Islam. Kenapa? Mereka memang musuh kita. Yang sangat-sangat tak wajar dikala yang menghancurkan Islam itu orang Islamnya sendiri, nyoe bahaya. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat yang agama, yang seumayang peudong agama, yang hana seumayang peureuloh agama. Lakée meu'ah, lakée meu'ah nyoe museue, museue. Gampông Blang Ni na KK 300 museue. Lam saboh KK sidroe tan seumayang, sama dengan 300 droe tan seumayang. Tapi pakon ureuëng hana seumayang biasa-biasa mantong lam gampông. Hana soe kheun-kheun sapeue. Sedangkan meunyoe meurumpok ureuëng meuzina, ipoh itumbok ngop. Iwong mujiu tuap. Ma keuh, kapoh bandek gampông kée. Gara-gara kah meuzina, padé-padé hana gak lé, hana gak teuboh. Gara-gara kah meuzina, sawét-sawét boh u yup ijak. Gara-gara kah meuzina, uji-uji hana itu, memang kah maksiet. Nyan nyang soh nyan soe? Tidak periksa nyang soh nyan suboh han, luho tan, meugreb tan, isya, laén-laén sapeue tan. Kan bermakna haba lôn han kubi poh-poh ureuëng meuzina kon. Maksiat yang sedang kita kerjakan hari ini apa? Kita meninggalkan salat itu maksiat. Ai. Makhluk Allah yang paling sempurna geupeujeuet soe, mak? Hai, halo, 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 oh, halo. Oh, kena, kena, kena. Makhluk Allah. Ira nyoe lucu, teuh kungieng keudeh deungon ureuëng laén. Mak, makhluk Allah paling sempurna itu siapa? Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan manusia fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadian. Paleng lagak peuneujeuet Allah manusia, bék lé seunang aduen, lagak tanyoe diri kejadian, bukan di sisi penilaian. Kejadian punya akal, punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal. Meunyoe rot kejadian elok, rot penilaian gohlom teuntée. Lakée meu'ah. Kadang mantong lagak si A ngon tanyoe. Meunyoe meunoe si L, inoe si A. Soe si A? Asée. Lakée meu'ah, umi kadang na asée rumoh. Neubi keu eumpeuen asée tuleueng. Ie asée nyan teuh uroe lieh-lieh tuleueng. Sithon asée i rumoh droeneuh. Kira-kira 'oh neupeurintah, ipatôh peurintah tanyoe peue han? Patôh. Meuseu soe nan asée. Bék lé, asée inoe soe nan? Meuseu Bob nan. Bob! Langsung ijak. Bob kejar. Iblih laju. Nyan soe kheun hi lé mah. Nyan asée nyang tabi keu asée cuma tuleueng, tapi ipatéh peurintah po asée hana akai. Tanyoe manusia, peue nyang hana geubi lé Allah? Dari hana geupeuna lé Allah, lahé u donya tanpa seuhelai benang, hari ini punya segala-galanya. Na peurumoh teuh, na rumoh teuh, na moto, na Honda, na lampôh, na pangkat jabatan, semuanya diberikan Allah. Pakon limong goe geuhôi lé Allah teuh uroe, lagée ragam-ragam klo teuh. Umi na manok i rumoh. Sigoe beungoh cok breueh saboh ragam trok likot rumoh, bék ilée, inoe i Blang Ni cara hôi manok kiban. Oh, saban ngon merdu cit. Kurr, ijak manok. Na akai manok? Soe kheun na? Manok hana akai tahôi ijak. Tacok ôn keurundong tahôi kaméng, bak, ijak kaméng. Padahai bék dah buat ijak cit. I lampôh na tapula bak bi, soe nan bang makhluk Tuhan tukang kuh-kuh boh bi nyan. Bahasa Inggris Mister Bai alias bui. Tahek-hek bui idang pui plueng. Bui tapi crok iplueng, manok kaméng tahôi i, manusia na akai. Hayya 'alas shalah. mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana geudeungoe kaméng peue ureuëng? Na geubeudôh bak geuduek. Berarti ka kaméng. Neukalon dubna kidée-kidée umat Islam meugreb lagée biasa. Dubna aneuëk muda lam gampông meugreb lagée biasa. Na Cina di Idi, na Cina di kota Banda Aceh. Cina putéh sipét mata, ibang meugreb jareueng wét-wét bak jalan. Poh 6 ka itôb kidée Cina putéh sipét mata. Nyang le meuwét-wét, Cina itam raya mata. Nyan doa tulak bala meulasah meulungkop-lungkop. Allahumma dfa' 'annal bala wal ghala'a. Awak lakée bala di sampéng meuseujid. Na deungoe peue na? Ka jeuet bèk beu-o-beu-o seumayang. Ureueng inong na seumayang? Nyang beutôi. Siuroe simalam padum boh watèe? 17 rakaat. Salat zuhur jam 6. Ha, boh peue deh? Luhô peuet rakaat, asa peuet rakaat, peuet tamah peuet, Allah buka syurga lapan. Amin. Meugreb lhèe, isya peuet, lhèe tamah peuet, Allah tôb neuraka tujoh. Amin. Suboh du, rakaat pertama Allah peuampôn dosa malam, rakaat kedua Allah peuampôn dosa, hana hayeue seumayang peue hana? Tinggai beu. Oh. Alasan sibok sabe, alasan sibok diglé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Nyan ureueng agam. Ureueng inong, alasan dilôn meuhé, alasan dilôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Lom. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lampôh reuteuk. Preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beu teuk, dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Nyang jeuet kulé ka he-he ujong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'sat. Maulud cinta Nabi Muhammad. Cinta Nabi Muhammad bukan sekedar maulid, tapi kan jadikan Muhammad suri tauladan dalam kehidupan. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad uswah hasanah, contoh-contoh yang baik yang dapat kita contoh agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe-uroe. Di antara laén nikmat lahir Muhammad hanjeuet lé menzalimi. Jangankan ngon manusia, binatang pun tidak boleh kita zalimi. Pernah saboh uroe, sidroe sahabat surah tanyoe geupuwoe eungkot. Geujok eungkot bak peurumoh. Aléh putra lalée peurumoh eungkot ipajoh lé miong. Beungéh peurumoh sahabat keu miong. Geudrop miong geukurong lhée uroe lhée malam hana makan minum. Ujong-ujong miong nyan maté. Watée maté miong geubeudôh sahabat geujak bak Rasul, "Ya Rasulullah, sahabat lôn beungéh, peurumoh lôn beungéh keu miong, geukurong miong lhée uroe lhée malam. Kiban peurumoh lôn, ya Rasul, man kiban miong maté, ya Rasul. Meunyoe miong kan maté, peurumoh gata asoe nuraka." "Ya Rasul, pakon asoe nuraka? Peurumoh lôn na ibadah." "Maté miong nyan geukheun menzalimi binatang. Maka malam nyoe lôn mohon keu mak lôn, ayah lôn, bék peubeungéh droe keu binatang. Binatang hana akai. Bék tamong lumo kaméng lam lampôh, neutak lumo, neutak kaméng, hana akai awaknyan." Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Itanyoe teungku ka salah jép ubat uroe nyoe. Nyang keujeuet, meunyoe ka treb-treb lam buet salah, buet salah nyan roh meuanggab beutôi. Itanyoe uroe nyoe asai ka seumula ka peugah lampôh. Kaméng peuleueh. Nyang wajéb ikat binatang, tanaman hana wajéb peugah. Nyoe uroe nyoe ka kreueh po su binatang. Po binatang ngon po lampôh. Leumo meuwét-wét, kaméng meuwét-wét, abéh ipajoh tanaman gob. Nyoe lôn peugah huköm. Apabila tanaman droeneuh ipajoh lé kaméng gob, nyan huköm po kaméng saban lagée huköm cu. Ipajoh padé gob 2 mètè kali 2 mètè, lagée cu huköm, payah bayeue. Meunyoe geukoh padé, teubiet padé 5 aré, wajéb bayeue 5 aré. Nyoe neudeungoe lam lampôh, deungoe beugöt. Bék leumo neupeuleueh, kaméng neupeuleueh, meu'èk lanya gob, meuzalimi gob. Kadang-kadang leumo droen ban beungoh binéh keudè kupi gob, ya toh inyek. Teupajoh pulot, kaméng pulot, bék inyek pulot. Teukeujép kupi, kaméng kupi, bék ék leumo ceuret droeneuh. Itoh ék leumo kuto jakrong gob, kuto moto gob, zalim. Bék lôn peugah ék leumo nyang ubena raya, ék nok. Neubeudôh éh beungoh ék manok ceuret gob bak trah rumoh droeneuh, icah neupuhan. Palak neupuhan. Nyan ék canok nyoe bé peulom ék leumo ubé bolu blek poreh raya. Na deungoe buah na? Dan tanyoe bék lé menzalimi binatang. Binatang nyan jipeugah haba. Teuma tanyoe sagai hana teupeue. Na neujak-jak u blang. Na neujak u blang. Kamoe sipot di meukhina putra ikheun ayah. Keong. Le ureuëng teumeusém kayong, geucok kayong pasoe lam keureutah keu nyan. Geucut geupeuduek bak ulée ateueng. Ci deungoe kayong nyan peue peugah. Kriep-kriep, kriep-kriep, kriep-kriep. Nyan teupeue arti nyan? Kulok bak Google meunoe teubiet arti. Mak, cok lôn. Mak, cok lôn seuuem that. Geukheun lé mak, "Hi lôn gét kah cit. Kah na sila keureutah, kèe bak seupah lipèh." Binatang, deuh kaméng, kaméng agam. Kiban peugah jih, "Mbok. Mbok." Itu kaméng inong, "Mbek. Mbek," kaméng inong. Iték agam, iték agam teuh beungoh. Iseuôt lé iték inong, "Mberorop, mberorop, mberorop." Nyan meunyoe ka berorop, ka yue keurupoh bandua. Ya, ada artinya. Bukan. Nyang keujeuet tanyoe hana teupeue bahasa binatang. Nyang teupeue bahasa binatang Nabi Sulai, maka udeb bék meuék lanya binatang. Itu pertama. Yang kedua, Nabi Muhammad sifatnya mudah memaafkan kesalahan orang lain. Halim, bijaksana Nabi. Bak saboh uroe Nabi ipreh lé Yahudi, Nabi geupiôh hék iyup bak kurma Nabi seorang diri, icok pideueng lé Yahudi ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun lé Yahudi, "Muhammad, ka beureukan lôn preh-preh kah Muhammad, sabe-sabe kajak ngon sahabat, uroe nyoe kah sidroe Muhammad, nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad, meunyoe kukoh takue kah maté kah Muhammad, ci seuôt soe bantu kah Muhammad." Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Tidak ada yang membantu diriku kecuali kekuatan Allah." Oh neukheun nama Allah, geumetar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue neukheun lé Nabi, "Beuna kon katanyong bak lôn, inoe kutanyong bak kah. Ci seuôt soe bantu kah." Inan keuh iklik Yahudi nyan leupah raya. Bui raya iklik, "Muhammad, ka peumeu'ah lôn Muhammad. Han lôn ulang lé Muhammad, ka peumeu'ah lôn." Nyan, ayah. Rupanya ureuëng raya su watée gohlom talo. Meunyoe gohlom talo, oh, poi, po, poi, po, khuap talo, seungab ka tapeuleueh manyét. Ureuëng-ureuëng gadôh hana meuho lé dum. Pajan deuh lom mong tho keu deuh lom tu. Alai putra ho muka lé. Maka neukheun Nabi, "Nyoe pat pideueng cok pulang, kah lôn peumeu'ah bék lé ulang perbuatan Muhammad. Tapeutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Nyoe malam nyoe ureuëng blang ni, muda tuha inong agam, sebagaimana tameulot cinta keu Nabi, cok iktibar lahir Muhammad, beliau mudah memaafkan orang lain. Kita mesti belajar untuk peumeu'ah desya ureuëng la, ureuëng inong. Neutem peumeu'ah gob. Aneh na, tuléh lom bak status, "Tidak ada pintu maaf bagi dirimu." Mak, itanyoe hana tapeumeu'ah gob kon teunang udeb teuh. Makin susah. Dikala hana tapeumeu'ah gob, nyan ka jatah tamong syeuruga tanyoe. Tapi han jeuet-jeuet tamong, kareuna gob jiseutôt tanyoe nyang lakée meu'ah. Lôn boh gambaran cuntoh. Meuseu bak pintoe syeuruga ka na Kak Rohana. Geujak Kak Rohani likot. "Rohana, kadang ilée, bék lé katamong syeuruga, kapreh lôn." "Soe kah?" "Lôn, I Rohani." "I Rohani tok, blang ni. Peue salah kah ngon lôn, kapeumeu'ah lôn Rohana beuh, nyang cu HP kah malam dakwah lôn." Nyan mak P, mak P ju, itu HP samping. Ureuëng agam meunan cit, Bang Bukhari pintoe syeuruga, Bang Ramli likot. "Bukhari, kadang ilée, lôn nyoe Ramli, kapeumeu'ah lôn beuh." "Peue salah neuh Bang?" "Kapeumeu'ah lôn, nyang syèk-syèk peurumoh kah lôn." Meunoe lôn boh cuntoh na muphom. Mak, mak, halo. Neujak intat linto bak simpang, ék moto linto nak jak u Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék saboh, si kakak saboh. Moto bus ka idong, ayah ka lam moto, aneuk nyang ubeuet iseutôt ayah, iklik puhan. "Ayah, ayah," iklik inan. Geukheun lé yah bak supir, "Bang, neudong siat jeuet, aneuk lôn ka iklik." Kheun supir, "Göt, treun laju." Hab neutreun, neukheun bak aneuk, "Aneuk, hana treb ayah jak neuk, 3 minggu ka ayah woe, aneuk beugöt akai ngon mamak ngon kakak beuh, göt ayah." Muah tuah. Hai tuah adék pulé. Lheueh geutuah si adék, blub ayah ék lam moto, ka man bak jalan. Gohlom ka iklik si kakak. Ijih pih iklik kok ngeuri. "Ayah, kok jahat. Adék geutuah, lôn hana geutuah. Brok akai, ayah." Kakak palak lima, ayah. Bahasa Indonesia awak blang ni. Palak li. Mak, ada adék-adék, ada lôn nyang inong-inong, peugah haba bék lebai-lebai that, biasa mantong. Nyang meunyoe lebai-lebai baik. Na lôn kalon ureueng inong geubi bu aneuk geuh, "Ya Allah, anak mamak geuh maka, oh, dua anak li, anak li, anak li, anak li." Cilok kamoe na anak li, anak li, anak li lah kamoe. Nyan meunyoe biasa meunan lam seumayang lagèe nyan. Usalli. Nyan meunyoe na i blang ni nyang peugah haba lagèe nyan, nyan bèk toh-toh èk barangkapat. Takot ipajoh lé manok, manok-manok hana beutôi kungok lé. Bukai lé, bèk ina woe bak lom. Ya, maka ayah sayang keu si kakak ka iklik, geukheun lom bak supir, "Bang supir, neupie idin siat teuk lôn tron u yup, si kakak ka iklik." Hab geutron geutuah si kakak, bluk ék. Ka aman, gohlom ka iklik peurumoh. Maka mungken tuah bak simpang, payah cok peurumoh, woe u rumoh, ék trok lakoe jak u Medan. Pakon han trok, gohlom seuleusai ngon ureueng i likot. Meunyoe meunan syurga lagèe nyan cit. Maka mulai malam nyoe belajar untuk memaafkan kesalahan orang la. Umi, itamong lam syarat taubat dosa ngon manusia, payah lakèe meu'ah bak manusia. Beuh ka lôn tanyong malam nyoe. Na lam kawan tanyoe nyang hana meudosa? Bandum tanyoe peunoh deungon do. Maken sigam nyang mat miet mirah nyoe pih desya sidum. Meunyoe pike ka duduek ikeue reudak meutakot that ka tan desya hana. Saban tanyoe bang, saban dua teuh. Kita sama-sama pendosa. Mungkin dosa kita aja yang beda, bro. Ya, maka putra malam nyoe kita perlu taubat kepada Allah. Ék mungken talakèe syurga bak Allah tanyoe peunoh dosa? Nabi Adam kon di donya, lam syurga tinggai geuh. Pat tinggai Nabi Adam? Saboh salah Nabi Adam pajoh boh khuldi, u donya Adam geupeuteubiet lé Allah. Itanyoe i donya meuribèe salah, lakèe tamong lam syurga, cocok. Nabi Adam lam syurga, saboh salah, u luwa geupeuduek. Itanyoe i luwa, dum salah, lakèe tamong u dalam, cocok? Cocok? Ilahi lastu lil si ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirul dzambin azimi. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn teun watée neutot. Neutueng taubat lôn nyoe ya Rabbi, oh ya Ilahi, neupeuamphon mandum dosa, oh ya Rabbi. Ya Allah, lôn han patot lam syeuruga Droen, ya Allah. Tapi han ék lôn teun lam nuraka watée neutot, neutueng taubat lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Allah Maha Umi, desya geubagi dua, abang, desya ngon Allah, desya ngon manusia. Desya ngon Allah lhée boh syarat. Pertama, menyesal keu desya. Dua, benci keu desya. Lhée, cita-cita hana kembali kepada, tapi desya ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Wajéb tamah syarat saboh treuk. Putra, na taupat gob lakée meuáh, na tacue tagob jok pu. Pendapat Imam Al-Ghazali terkhusus bak masalah upat. Tanyoe taupat gob menurut pendapat Imam Al-Ghazali, han geuteurimong taubat upat lé Allah, meunyoe gohlom lakée meuáh wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum Kak Ni, waalaikumsalam Kak Na. Kak Ni neupeumeuáh lôn boh, na kuupat droeneuh bak Kak Nu. Peue teuma ka upat lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, wajéb peugah. Ureuëng inong cit seuôt, neuteujeuk peugah. Neuteujeuk peugah. Meunyoe hana neuteujeuk peugah, mulai malam nyoe crak babah, peuduh hah keu gob. Karena buet paleng mangat meu-upat, dak hana bu cok uroe troe keudroe. Meu-upat nyan ka lagée lomba pidato hana penghormatan jih inan. Bék neupike meusapat ibu PKK jak hormat-hormat hana. Penghormatan lôn keu inong pageusyik, keu inong kuimum, keu inong tuha peuet, keu inong kaur, keu inong peurangkat. Mari sama-sama ta-upat inong sekdes. Hana payah ku. Na deungoe mak? Alheuh nyan nyang keudua, pendapat Syekh Hasanul Basri na kait bacut. Meunyoe lôn, lôn upat droen bak Pak Geuchik, Pak Geuchik ka lôn geupeutrok asoe upat keu droeneuh. Nyan óh lôn lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat, karena upat gohlom disampaikan. Ka, itu poin. Poin selanjutnya, dalam peringatan Maulud jadikan Muhammad contoh teladan. Nabi Muhammad lahé lam kalangan jahiliyah. Jahiliyah nyoe peumabok, peunjudi, peunzina. Neupinah mabok, judi, zina lé Rasul, maka kita aneuk muda Blang Ni mandum mari beuhijrah, bék lé udeb lam mabok. Lôn peuturi mabok malam nyoe, nak gét mabok mandum. Bahasa kitab kheun muskirun. Bismillah. Yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat lé awak nyoe kalimatnya nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Narkotika terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif dua macam, pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Nyang lôn nak peugah paleng parah di Aceh jenis sabu-sabu. Nyoe teukeudi na adoe lôn, aduen lôn, lam kawan nyang pernah teupéh sabe. Deungoe lôn peusan siat. Apabila candu sabu-sabu, akan keunong dua boh peunyakét. Nyang peurtama paranoid. Apa itu paranoid, Teungku? Rasa malu yang berlebihan timoh lam jiwa. Yo keu ureuëng, yo ju keu ureuëng. Alheuh nyan, nyang keudua, terjadi pembekuan sel otak. Lama-lama sel itu beku, hilang akal, pungo. Meunyoe ban keunong, sel otak nyan meungeumbang. Watée meungeumbang nyan remote control gadôh. Teubeungéh ma ipoh, teubeungéh yah ipoh, teubeungéh aneuëk-aneuëk iceukak. Nyoe hati-hati Teungku. Maka aduen lôn piôh. Nyang keudua, meuseu na lam kawan nyoe nyang meukat, nyang edar sabu-sabu. Lôn mohon bang, meunyoe biet neujak mita kaya rot nan, bèk neupeubloe keu aneuk bansa. Neupeubloe keu kafé, nak maté kafé, bèk neupoh aneuk bansa. Droeneuh neumita kaya, neumita péng rot nan, nak na moto neuh, nak na rumoh neuh, hana sadar neuh. Ngon sabé droeneuh pungo-pungo aneuk gob. Ngon sabé droeneuh meukat héng tangkorak aneuk gob. Paki minyak aneuk gob imukat nyan keu aneuk droeneuh, paki. Ya, coba sama-sama. Na deungoe peue hana? Kemudian, nyang keudua, pinah judi. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan itu judi. Judi online. Alèh nyan ludo. Meunyoe jameun kon péng-péng, én tinggong-tinggong. Nyang talo cok karét ikat geulinyueng. Na teuingat jameun meulasah? Kèe teuingat ku. Nyan, judi. Inoe judi nyang keu nyang neuhak pintoe geureubang jih, hé. Layang. Maén layang peugah beudia kumpul péng 20 ribèe sapo. 20 droe, péng 400 ribèe. Soe nyang meunang keunan jok péng judi. Hati-hati. Teungku. Nyan. Nyan judi. Ka. Kemudian, meuseue. Teungku nak maka na surah meunyoe ureueng tanggong sidroe muhallil istilahnya, kon jeuet sang nyoe meunurot lôn, boh meunurot lôn. Meunurot lôn sigam bangai. Surah muhallil nyan bak permainan nyang na manfaat keu perang sabilillah. Contoh lomba memanah, lomba maén kuda, termasuk lomba renang. Na sidroe ureueng tanggong biaya keu juara itu boleh. Teuma meunyoe bak maén layang, ôt na manfaat keu perang sabilillah. Rencana nyang ikat granat bak layang. Nyang meunurot lôn cit nyang lom bak-bak abi dan tu bak walét-walét. Nah, nyang keu jeuet huköm teumanyong. Bèk galak-galak tanyoe. Nyang lakèe meu'ah. Nyang keempat kan? Kemudian wa wasallam. Pinah nyang keulhèe zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Umi, na meucewek aneuk neuh? Alhamdulillah, Mi, ya. Berkah umu, ya. Ya, peulom jak cok-cok lé agam rumoh. Peulom Honda Daihatsu jak cok. Tet, tet. Tok-tok pintoe sigam nyan. "Assalamualaikum." Beudôh mak i blang ni buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Peue na pakat, na Intan?" "Iin, Bang Fauzan ikeue." Iin sebagai mak izin bentar ya, Iin meukeudi. "Ngapain?" "Meubikin laptop. Laptop Iin dah rusak, ada Bang Fauzan jak pigi bentar." Mudah ke. Nyan, di Honda, nyan Honda Warrior nyan mak R15, sila keu likot hana meusambong mukleh-mukleh. Meunyoe iduek ceudet rhot ipayah iphéng. Nyang keujeuet di Aceh jameun na putroe phang, inoe na putroe phéng. Nyan bai phéng likot Honda nyan, na lagèe nyoe. Nyoe Honda rubah ukeue. Aneuk inong leubeh manyang bak aneuk agam. Kana sila aneuk agam miyueb Honda rubah ukeue. Meunyoe irhem Honda sigam nyan, peue keunong bak ulèe jih? Nyang na bak dada ureueng inong meusintok cok ulèe ureueng agam. Man meunyoe nyan keunong bak ulèe, agak lagèe keunong setrom listrik bak ulèe teuh. Ndrrrr, ndrrrr, ndrrrr. Ya, teuh nyan hok ba, hok ba, hok ba, hok ba. Ho binéh laôt diba. Ka iya, ingat mak, teuh meusapat sidroe inong sidroe agam nyang kon mahram, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Iblih nyang buet inan bernama Akwar. Nyoe kupeuturi kadang na bak tutoe keunoe teungoh beungoh. Akwar nan ni. Teuh meusapat inong ngon agam, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuek bak kudok ureueng inong. Ureueng inong teuh meusapat ngon ureueng agam nyang kon mahram, nyan lagèe glang lam uroe tarek. Peulom agam-agam meuuleue-uleue bacut. Mat bak jaroe trok binéh pasi. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Abang. Tanpa kamu hampa kurasa dunia ini. Ka hana lé nyan. Jurus kedua. Adik, iya bang, tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu, abang. Kalau ombak, bicahnya di pesisir pantai. Tapi kalau adik, bicahnya di hati abang. Ideungoe nyan lé si inong nyan bulée geutiek duroh siblah. Hu, hu. Pajan teukeujot sigoe, bola ka beureutok, tiang gon ka patah. Baru, "Abang jahat, meureumpah keusucianku." Ka jeuet meunyo agam gét akai, bék ka klik lé beuleueh ukeue dan meunikah. Meunyo agam brok akai, hana peue-peue pih klik. Ma abang, pane salah abang, abang ilakée, adék kupeuibi. Nyang malée aneuk inong peu aneuk agam. Nyang jeuet keu aéb that, mak ureueng inong peu mak ureueng agam. Nyang keujeuet mi lôn peugah beuh han seulamat, han seulamat. Carông that awaknyoe. Hai item rugoe, seuri item rugoe han. Imita péng uroe malam hék, imita péng. Hai, ubak pulsa aneuk droeneuh tapi. Bang adék dari paket, bang adék paket, bang adék paket, 50, 70, 70, 50, 50, 70. Maka peue keu kapreh ubak paket tiga treuk. Sigoe boh jeuet peugah haba sampai maté. Nyang hati-hati, han seulamat. Meuseu nak kheun bak lôn malam nyoe, "Teungku, aneuk lôn nyang inong na jak beuet 7 thon." Oh, oh. Itunangan ngon teungku. Teungku nyan 18 thon jak beuet. Man gacok i teungku siat keuneuk aba, jak bloe ija bajée peulengkapan tunangan. Man ngon teungku ijak ka hana peue-peue nyoe. Neupike teungku hana alat sajan keuh. Ija-ija krong lam krueng rot gendor rhot. Nyoe ka lôn jak kheun keu teungku. Neueu Malaysia, sigam jih meuramah. Waled nak Dewi boleh. Ubena seuruban Waled, ubena jubah Waled. Si Amira anco ibu Waled. Kalau kupeugah bak si Amira nyang bék kajak keunan hai deungoe. Teungku, kon lôn jak kheun keu teungku nyoe kon, dubna malém tanyoe, dubna. Syekh Basisah, siribée leubeh aneuk murid lawan. Ujong-ujong itawan, piléh minuman, poh aneuk miet peumeuzina, geupiléh jih minuman sampai geumeuzina. Ot na makrifah tanyoe, Syekh Bal'am bin Bahura ahli makrifah, ujong-ujong meuramah. Nyang keujeuet bék sombong dengan kealiman. Hati-hati, na deungoe peue hana? Jaga droe beugöt. Oh, gata nyang inong-inong, oi, jaga droe keuh. Hana lama keuh, that jai meuruwa i luwa. Wah! Ipriek keuh. Lôn peugah mantong. Hi sagai leumbut-leumbut. Bukai lé nan deungoe mantong. Oh, lakée meu'ah gurée, paleng anco dakwah i Blang Ni keu malam nyoe. Lhée sot lhée pon droe ku, keudeh nyang ngieng, keudeh u Pidie Jaya ya tueng tu. Ka keuhom lé payah ida-ida lakée meu'ah gurée. Karena dakwah akhir zaman nyoe lagée tanyoe bi bu ureueng. Tujuan pajoh bu, teuma han teu'uet bu meunyoe tan kuah ngon keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk na teu'uet bu. Meunyoe bu tok-tok uwai. Jak woe ureueng, bukan nan deungoe mantong peue hana. Siap woe poh 2. Ha, tinggai droen kuak woe lôn. Bukai lé, ureueng syik lôn nyang berbahagia. Selanjutnya nikmat lahir Muhammad, Nabi lahé lam kalangan jahiliyah. Hidup jahiliyah berkabilah-kabilah, meufirkah-firkah. Nabi berdakwah, terus berdakwah. Tantangan, rintangan dihadapi Nabi, berhasil Nabi mempersatukan mereka dari jahiliyah menjadi Islamiyah, dari menyembah berhala Lata wan Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cok iktibar oleh masyarakat Blang Ni. Apa iktibarnya, Teungku? Innamal mu'minuna ikhwah. Fa aslihu baina akhawaikum. Hanya saja mukmin bersaudara. Maka tameujroh-jroh sabe mukmin. Bék paké-paké, bék dawa da. Lôn nak deungoe su ureueng Blang Ni na paké-paké. Na dawa-dawa. Hana meuyeuh-meuyeuh. Na, paké hana meuyeuh na. Paké ureueng nyang pertama Abu gara-gara harta. Adoe ngon aduen meureugam bosoh bak peurae lampôh, beutôi peu kon? Rayeuk keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Di aneuk inong peutimang ma, meuninggai ma, bak aneuk inong ka beungéh jih, peujeuet ubeuet that keu lôn, hék peutimang mak, nyang rhah ék mak lôn, nyang seumanoe mak lôn. Nyan ubé ka neupeubuet pahala tan lé. Meukeureuléng gang ka beuet, keureuléng kuek keupa. Keupayah peutimang mak siat teuk demi keu hareuta. Bèk. Nyan, itu biet bahasa bak abang. Meunyoe lagèe nyoe kah dek kon adoe lôn, kheun lé adoe droeneuh pih kon bang lôn. Palak adoe bang neutak tanda, maté droeneuh hana kujak, maté lôn bèk neujak. Ikheun lé bang lôn gèt kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak ka maté. Paké gara-gara rumoh tangga lakoe ngon peurumoh krek-krok gara-gara beulan. Ha, nyoe ho aneuk agam. Nyang muda-muda tulông keureuja beujeuet. Mita péng beujeuet. Kareuna ureueng inong tanyoe uroe nyoe ka na syara saboh treuk. Tho JNT. Siuroe lhèe goe trok rumoh hana péng hase bang. Paket, paket di luwa. Ada buka Pepsodent dalam. Pepsodent bak ka insah tapi rumoh pina geumukat. Ya, keujeuet aduen, mak, kakak, ho neuh. Uang bukan segala-gala, tapi segala-galanya butuh. Bèk sampai gara-gara péng putôh syara, bèk gara-gara péng putôh keluarga, bèk gara-gara péng paké ngon, na deungoe peue hana? Adak gasien-gasien that awaknyan syeuruga inan. Neupatéh syeuruga bak lakoe. Beutôi. Na ureueng inong abi lakèe meu'ah, na ureueng inong hana yakin geuh lé syeuruga bak lakoe. Lôn na jamaah meureudu, tanyong rot teungku lakèe meu'ah. Ék mungken syeuruga bak lakoe? Pakon meunan mi neupeugah, hai kon, teuta eu lakoe meuhi nuraka ko. Lôn seuôt ilôn, soe brat hi nuraka lakoe tanyoe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe geuh? Na hi nuraka Siun nyan. Kon meuhi si uboh nuraka. Bak saboh uroe nyoe teuingat that lôn Iblih ikheun bak Fir'aun. Nyoe teuingat lôn, na lôn watèe nyan. Peue ikheun lé Iblih? Un, na lôn Blih. Paléh kah Un. Pakon kheun keu lôn paléh? Paléh-paléh kèe Iblih. Kuakui Allah Tuhan, tapi paléh-paléh kah Un, han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe keu Tuhan. Dub nan paléh Fir'aun. Iblih dihormat tabek keu paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu mencari ridha. Teuma lôn tanyong, lakoe droeneuh i blang ni kon-kon Fir'aun? Man teungku brôk akai goe cit, aneuk kumun ih. Wajéb taat lakoe, na deungoe peue hana? Umi na deungoe peue hana? Nyoe nak peurunoe droen dikrek. Hai. Na pengen ngon lakoe bèk karu? Lôn bicara malam nyoe. Nyang peurtama, jeuet keu ureueng inong babah bèk beulité. Bèk pép-pép. Inoe hak geuwoe. Igob jra lagèe rumoh. Meunyoe ka geuwoe bak awai. Geuduek keudè kupi, nyan kamoe bosoh meureuga maju likot. Nyan dia kutumbok ubèk, kutumbok ubèk. Nyang keudua, bèk lé teumanyong. Teumanyong punca karu, pat neuwoe? Bak simpang. Bak sawo? Bak keudè Sidin. Sidin toh. Adék Bang Don. Bang Don toh, aneuk Abu Amae. Abu Amae toh, Abu Amae ma kah. Paké buhan. Paké buhan. Nyoe peusan lôn ho ureueng agam, meunyoe ureueng inong meupép-pép mundur. Ureueng inong sibuleuen sigoe na watèe ilhab droe. Nyan teuh ilhab nyan ngon manok jeuet keulawan. Maka peusan lôn meunyoe peurumoh kai baca rukon dua khutubah bak ulèe peuratah, udép honda teubiet. Eunteuk poh-poh peuet seupôt telepon. "Assalamualaikum." Peue? Oh, nyang panas mantong, peuleueh lom. Insya telepon lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kuwoe jeuet, hana payah. Poh 11 malam telepon lom. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kuwoe jeuet. Hom neuh, nyan ka jeuet. Ha, nyan kode etik. Bak ureueng inong na sok jual mahal bacut. Keuneuk yue woe hana mangat, han geubi woe karu kheun hom neuh. Ya, ada kala ka nyang telepon, neuwoe lé sinyak, hoi droe kan lé sinyak. Hai mak sinyak, ya, nyang keujeuet kan karu rumoh tangga tanikmati mantong. Teutap teuna jih nyan. Ka, alèh nyan meunan cit ureueng inong, lôn peusan, teuilhab u lakoe neuseungab droeneuh. Mak, mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Contoh, memang salah lakoe. Woe kangkung rudum trom pintoe ju. Soe salah? Lakoe. Keugan keu, ya Allah, kom tan salam han keuneuk trom-trom pintoe. Kheun lakoe, ma keuh. Nyan teuh meunan lakèe ma, "Ayah, mamak minta maaf ya. Ka hana lôn buka, teungeut lôn, peuleumoh-leumoh droe ju." Kheun dikrék bak lakoe, "Ayah, lôn beuet teh hangat jeuet." Poh 2 malam teh hangat. Beudôh jak likot peugah ité, lakoe pikiran cit, gak cit akai awak inong droe ku. Lheueh buet itrom keudroe pintoe, ipasang keudroe bak sot lom. Droeneuh neuba yue ité, neujok ité seungab. Mam nyang neupake? Salah droeneuh hana preh, ci neupreh keu buka pintoe. Keu lakoe ci keu buka, pasti nyang kutrom. Salah kah ka buka, salah droe neupreh, salah kah, salah droe, salah kah, salah droe. Jeuem ka poh 3. Beudôh lakoe, hu peurumoh, bak Pak Geuchik poh 3 malam. Assalamualaikum, Pak Geuchik. Pak Geuchik barô geuéh. Preuek teukeujot Pak Geuchik, poh 3 malam teuingat Pak Geuchik. Pane jamé nuhat, peue caleg nyang intat péng lom ham. Beudôh Pak Geuchik buka pintoe, "Ya Allah, awak kah goe." Peue na pakat? Meunoe Pak Geuchik. Nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik demi lôn peumulia droe. Peumulia Pak Geuchik poh 3 malam. Pak Geuchik poh 3 malam na keugiatan droe keuh? Ai geupeugah surat baroe gohlom lheueh maksud lôn. Ka? Nyang keuneuk peugah peue teuma, anco gara-gara han tem ngalah meunga. Maka hidup beuna sifat tawaduk, merendah. Nan deungoe peue hana? Hana peue nak peuteun butôi karu. Hana kupatéh, si salah nyan. Ai, ci neujak u Banda Aceh blah wie droe bak jalan. Nyoe blah wie droe han kuéh, bah wéh jih han kuéh, cidong maté neupuhan. Angkeuta trek sampéng bacut, na ijak moto gob udeh lewat. Insya Allah seulamat. Meunan cit rumoh tangga. Mak, neupatéh jeuet han, syurga na bak sua, na pengen syurga lakoe? Eh, na pengen syurga. Peubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Neutem peubuet? Peurtama, peulagak droe keu lakoe. Ureueng agam, na seunang peurumoh lagak? Raya su, na seunang peurumoh lagak? Ha, meunyo seunang, jok péng bloe budak. Lagak peureulèe kosmetik kriet. Mak, yang pertama mempercantik diri buat sua. Keupeue tapeulagak droe keu lakoe, lakoe geuwoe bak hék geu-eu tanyoe puléh hék geuh. Nyoe teuguwoe bak hék, teugu-eu droe hék-hék laén trok. Peudong honda yue mo geujeungeuk lakoe. Ya Allah, hantom peureunah kupeula sawét bak traih rumoh. Pane bak sawét bak traih rumoh. Ôk keumong lagèe sarani maté kompor. Bajèe nyang peuet-peuet lagèe kab lé asèe, anco lé. Bèk sulet sigam meureudu nyoe ci praktek singoh uroe. Kira-kira geuwoe lakoe poh 3, teungoh 3 beuka lagak. Bèk lagak-lagak that reh. Dub malam nyoe lagak ka hi ureueng. Hab woe lakoe com jaroe, muah com. Pasti geutanyong sabab baroe kon pih hantom. Peue geutanyong? Oh, rencana? Hana ayah, man tumben lagak rak ko? Hana ayah, mamak preh ayah. Keu lakoe, ya beutôi ka peugah. Ibeudôh seumangat lakoe lagèe kuku bima pakai bajèe ijo. Timbak agam. Nyang keudua, ureueng inong beupandé masak, beucarông magun. Kamoe lakoe sigoe-goe hana beulanja, hana ekonomi, tem woe u rumoh. Trok u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho, teuma ai, paki lé hana eungkot, hana kuah." Seuôt, "Ayah tenang, mamak dah masak." Peukuah pucôk keurundong pageue dipeulemak. Geukheun lakoe mandék han sakét pruet, ayah kaméng bak-bak pajoh hana ko sakét. Nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon sua, meunurot geupeugah lé keutua peumuda bak lôn baroesa raya dari telepon lôn. Ureueng inong gampông Blang Ni nyan gurèe mandum manja ngon lakoe buah. Kèe padé. Paléng-paléng manja kan si buleuen-buleuen phôn. Nyang buleuen phôn meukawen, oh, manja. Nyang pajoh bu lam kama hidang pakai prasmanan lakoe hana iwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Ih, abang pat?" "Bak keudè." "Ih, abang woe ju jeuet. Adék kok duek?" "Weh, adék pajoh bu ngon abang, adék preh abang." Nyan meunyoe ban-ban meuka. Reutak-reutak duek dalam nyan, soe nak preh lam? Ya, tak nak preh, tak nak preh. Nyan beugeuyue preh, ai da preh lé. Beutôi kheun hai ka preh lôn, hai that jak preh-preh droeneuh. Ban meukawen eungkot mulông panggang, kheun bak abang, "Abang hati-hati, adék yo. Mulông lôn tuleueng tak abang hu. Kon hu, oh hu." Na aneuk limong boh beuleuheun bang, ya hu keumah aneuk. Beumanja deungon sua. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Insya Allah rumoh tangga adem dan bijaksana. Kemudian woe lam bak sét. Alèh nyan lam paké ureueng lam gampông faktor jabatan, sigoe piléh keuchik, dewan, bupati, gubernur sigoe paké. Lôn peusan malam nyoe, hana rayeuk peukara piléh keuchik, hana rayeuk peukara piléh gubernur, dewan dan sebagainya. Yang kita khawatirkan, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali persaudaraan. Yang terakhir, nikmat lahir Muhammad paling agung, yakni membawa Islam sebagai agama. Nabi ka wafeuet, nyoe bukon? Sakét di Nabi, hai akhi, sang bungong keumbèe, bungong ban layèe, hana soe thèe ka malam. Nabi ban neukheun di ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat ba. Ban bandum sahabat dum ka tahe. Saré neurô ie mata, langét ngon bungong rasa sang hanco. Duroe dum asa donya, Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampôh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi wafeuet neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat. Sahabat wafeuet neuwoe bak Allah, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama nyang na bak akhir zaman. Lôn nak tanyong, Islam nyang na bak tanyoe malam nyoe peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, mak ayah aduen adoe cukak cuda mawa, sama-sama malam ini kita menjaga, na sayang Islam, na cinta Islam, na pengen Islam maju dan jaya, na hawa Islam gadôh di Aceh. Meunyoe hana, peugöt beuet lam gampông na udép Islam. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Lôn tanyong, uroe nyoe Islam maju atau mundur? Maju atau mundur? Ya, maju saboh. Inan lagoe nyan peue, maju peue mundur? Maju. Ah, tabaca hadis dah, na maju kan. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa ismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Tanyoe mandum malam nyoe ber-KTP, na mandum tapatuh peurintah Islam. Ureuëng Islam luweue puntông. Ureuëng Islam aurat teubuka. Ureuëng Islam buet lam judi, ureuëng Islam seumayang tan. Itu Islam tinggal na, Al-Quran tinggal bentuk. Nyoe malam nyoe meunyoe tatanyong, kon nyoe mandum rumoh na Quran? Meuseu tatéh sidroe-droe na mandum rumoh jeuet baca Quran? Meuseu tatéh na pintoe reubang siat treuk, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Ha. Bék laan tatéh inoe, meuté tadarus masjid pih weueh teudeungoe ureuëng beuet. Nyang na lagak ibeuet lheueh taraweh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Tadeungoe teuk-teuk sawoe, ku anco ibeuet. Afala ta'. Ta'qilun. Sering tahafai-hafai ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuk mu. Ci seuôt beujujur, nyoe meuseujid cukôp lagak ka. Nyang azan ureueng tuha peue aneuk muda? Nah, ureueng tuha beuti aneuk muda masa Soeharto. Teudeungoe azan ka jaga teungeut, teungeut teulau, na pike peue almarhum jak meuseujid. Thok-thok miet batuk. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang suboh ka jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak meureudu. Imam tarawih anak muda hana teurasa 20 rakaat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Inoe tanyoe imum, imum peunulang Soeharto. Na umu 80 sekian. Saf lurus dan rapat. Allahu Akbar. Kan hanjeuet, nyoe taraweh masalah jih, luhô asa hom lah. Nyoe taraweh. Manyan phon Fatihah. Waladdallin lagèe nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Kan makna haba lôn nak keu dua. Kita yang muda-muda, bang, bangkit, bang. Selamatkan agama. Untuk jadi muadzin hana payah jak beuet mahli re. Untuk jadi bilal taraweh hana payah beuet mahli re. Bantu agama. Su cukôp lagak-lagak aneuk muda. Tem lagu nai keu-keu, nai duek-duek, bak lôn tueng kadang keunoe treng dan teupot. Batén meupaké deungon sang lahé, pakon udép ka meuubah. Lagak. Tadeungoe blah dari beutôi laén lam lagu. Andai dipisah laut dan pantai, nyan hana peue andai-andai, hana mungken. Tapi tajok miet di azan pih, hai tem. Pakon hai tem azan? Jawaban malèe, pakon malèe? Hana ileumèe. Maka aduen jak beuet, ngon ilmu hidup jadi mulia, ngon seuni hidup jadi, nyoe nyang terakhir peusan. Peugöt beuet mulod ka lheueh, cinta neuh keu Nabi. Nabi ka wafeuet keubah agama. Agama nyoe han göt aduen meunyoe kon ngon beuet. Maka amanah lôn malam nyoe nyang geutitipkan lé Rasulullah lewat para ulama, jak beuet. Bil ilmi hayatul Islam. Blang ni nyoe na beuet. Aneuk muda na beuet, ureueng tuha na beuet, udép agama i blang ni. Hana nyang sôk lôn puntông, ureueng inong hana nyang buka ulèe, jilbab mandum bajèe geutak lôn geutak hana, udép agama i gampông. Wabil jahli mawatul Islam, watèe hana beuet meuhai-phèk agama. Deuh jung lôn puntông lam gampông. Jilbab han ngon daster bukah gitiek mata boh nyang geujak. Di ureueng agam sawak bajèe bau pusat ka lagèe pliek tho buta-buta bak jalan. Ya, nyan tanda ju efek reuloh agama. Maka peusan lôn terakhir lewat aparatur desa, tolong peugöt beuet. Leubeh-leubeh nyang peunteng beuet remaja SMP, SMA. Alhamdulillah, saya bangga kepada Bupati Iskandar Usman Al-Farlaki. Setelah saya menyampaikan kepada beliau, "Wahai Bapak Bupati, tolong sampaikan, neuhôi ubena keuchik-keuchik, neupeugöt peraturan bahwa beuet beu-udép aneuk miet lam gampông," akhirnya bahasa lôn nyan ka geucok lé beliau, ban-ban nyoe lôn kalon bak HP, na pernah geujak pidato bak rumoh sikula geusampaikan akan geupeutamong peraturan desa lewat peraturan pageue gampông. Peue teuma lôn yue peugah Pak Bupati? Peugöt kanun gampông poh 6 seupôt aneuk miet SMP, SMA beukai jak beuet, treun beuet teungoh 10 malam, woe u rumoh, hanjeuet na bak wifi dan bak keudè kupi. Tanyoe nyang muda-muda beujeuet keu peunjaga lam gampông. Tajaga adoe-adoe tanyoe lam gampông. Meunyoe iduek keudè kupi, drop. Meunyoe jatah ék beuet, jak intat u balè beuet, jatah kawoe beuet, jak intat keu mak ilong. Meuseu lam gampông na dayah, dayah nyan na bilék. Apa salahnya kita sama-sama memikirkan, kita tokoh-tokoh, kita perangkat-perangkat, tapike peue udép dayah nyan. Hana payah tajak tanyoe di keunan. Cara mantong, peraturan desa, aneuk miet SMP, SMA blang ni wajéb jak beuet mandum. Poh 6 seupôt jak beuet, lheueh beuet suboh, woe beuet jak sikula. Putra manfaat, dayah akan maju, generasi akan berakhlak. Meunyoe hana tem peugöt peraturan nyan, akhlak anco, dayah teutap maté. La hayyun wala mautun, hai tem udép, hai tem maté dayah nyan. Uroe nyoe teupatéh jeuet hana nyoe cuci utak meumeunét mantong. Sadarnya ndak sadar kita hari ini sedang menonton kehancuran terhadap generasi. Rata kidée wifi bak simpang SMP, SMA inan iduek imaén game. Lewat Pageue Syik menonton mereka, lewat Imum Syik nonton mereka, lewat Walid Abi menonton mereka, lewat masyarakat menonton mereka main game. Diam seribu, diam membisu. Pakon hana pemikiran, kiban cara seumiké generasi blang ni bék lé lagée nyan. Bisa, kita punya kekuatan. Kenapa ada kekuatan? Kita ada kekuasaan. Ada keuchik, ada tuha peuet, tuha lapan, perangkat, kaur, sekdes, lengkap. Teuma meunyoe ngon aneuk miet talo, teuka mana agamu? Sayang aneuk miet teungku. Uroe nyoe lam meuseujid droe na jamaah suboh mantong dua boh saf. Meuninggai teungku imum, tasewa imum laén. Na teubayang neuh, meusigoe meuninggai ban dua boh saf suboh eunteuk, suboh singoh soe seumayang. Uroe nyoe na beuet ngon walek meuseujid, meusigoe jamaah beuet maté mandum, minggu keue soe én beuet, item ék beuet aneuk tanyoe. Nyoe PR keudroe malam nyoe. Mak, bék ma aneuk meukeuleuh lagée aneuk budé boh. Aneuk hai kalon, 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 kalon ukeue tanoh. Nyoe peureuté nyang teuduek-duek nyoe, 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 nyoe. Göt neujaga jeumbatan keudroe tamong syeuruga, hana göt neujaga jeumbatan keudroe tamong neuraka. Uroe nyoe, areuneuh teungoh urus proposal keu syeuruga atau keu neuraka. Terhadap dirimu, tergantung dirimu bagaimana mengolah dia. Hai, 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 hai. Teulama neumeukawen, na pernah neupeugah-peugah ngon lakoe neuh, "Ayah, tanyoe 30 thon na meunikah ka. Si abang ka rayeuk, si kakak, si adék ka rayeuk. Teukeudi maté tanyoe dua malam nyoe, ék jeuet gara-gara aneuk teupeuet boh nyan tamong syeuruga atawa tamong neuraka?" Ci seuôt beujujur, na pernah neupeugah-peugah nyan? Hana barang. Bék laén tanyan, laén meusti, "Ayah, si kakak ka rayeuk, tapi lôn hantom kutéh jih baca Quran. Si abang ka rayeuk, na beutôi seumayang. Kiban rukon qauli jih, fi'li qalbi jih. Peue teuma taklok bak qauli, peue teuma taklok qalbi. Kiban itu seumayang na beutôi manoe junub." Padum persen na ayah ngon ma nyang geupike tanyan? Hana. Beungoh yah peutak jak keureuja, woe seupôt pajoh bu, lheueh meugreb beurangkat lom keudè kupi, bagaimana bodoh anak dia ndak pernah paham. Mak, lôn mak, ka lôn buka dayah jalan sithon singoh. Malam na aneuk miet SMA saboh lokal, inong agam rhah 30. Lôn ék lôn seumeubeuet bak saboh malam, lôn tes Quran mandum. 70% mereka ndak bisa baca Quran, brok lôn ie mata lôn. Rhot ie mata lôn kon keu jih bangai Quran, teuingat lôn keudroe lôn, "Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Lôn hana kuudeb bak masa awak nyoe udeb. Masa ubeuet-ubeuet lôn nyang peubeuet lôn yah lôn. Yah lôn jak sikula glah 3 min, tapi mampu geupeurunoe lôn Quran glah 5 SD, lôn mampu baca Quran, mampu baca kitab Jawa, soe peurunoe yah lôn. Awak nyoe SMA jak kula, han jeuet ibeuet, berarti dub nan gagal yah jih bak geuproduk jih." Nyoe hati-hati nyang jeuet keu ma, bék lagée ma tom, bék lagée yah tom. Apapun yang kau lakukan hari ini, tanggung jawab di hari akhirat. Uroe nyoe hana peureulée ka aneuk, hana peureulée. Hana peureulée aneuk na jak beuet, hana peureulée. Pajan peureulée? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kareuna bak Allah, telah sidroe ureuëng syik tanyoe masyarakat Gampông Blang Ni, atas nama Pulan bin Pulen. Begitu nyawöng teusuet lam tuboh, tuboh tanyoe jipeusuci lé ahli keuluwarga. Inan teubayang pakon han aneuk lôn nyang seumanoe lôn, pakon han aneuk lôn nyang peukafan lôn, pakon han aneuk lôn nyang seumayang lôn, pakon han aneuk lôn nyang beuet jeunazah lôn lam kubu. Uroe nyoe nyang seumanoe gob, nyang peukafan gob, tamita péng uroe malam jungkat-jungkat sampai patah pha-pha takeureuja. Tamita péng deumi tapeurayeuk aneuk, tamita péng tapeusikula aneuk, tapi teumaté tanyoe nyang seumanoe gob, nyang peukafan gob, nyang seumiyueb gob. Bayangkan, andai aneuk nyang seumanoe mak, aneuk nyang seumanoe ayah, diuet ayah deungon leumbut. Di saat aneuk iboh sabon bak tuboh jeunazah ayah, teubayang lé aneuk, "Ya Allah, tuboh nyoe keuh nyang mita péng uroe malam didik lôn, ya Allah. Jaroe nyoe tak pernah mengenal lelah, uroe teut ujeuen rhah, angén badai peuet lam bumoe Allah geumita péng keu lôn. Uroe nyoe lôn jeuet keu bapak pulan, bapak pulen, lôn jeuet keu abi, keu abiya, jeuet keu gurée rayeuk beureukat tuboh nyoe, ya Allah." Iuet-iuet tuboh mak, tuboh yah. Watée iboh sabon teubayang, ya Allah, lagée sabon nyoe ipeugleh noda-noda kumeun, beumunoe keu noda dosa gadôh bak tuboh yah lôn. Ibalot tuboh yah jih ngon ija kafan. Teubayang, ya Allah, putéh gleh ija nyoe bunoe keu putéh gleh tuboh yah lôn. Iba lé aneuk tuboh yah seumayang jeunazah. Anak jadi imam diantarkan bak kubu. Aneuk treun lam kubu ipeutreun jeunazah bacut, bacut, bacut. Ie mata ro meubrok, brok, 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 melepaskan kepergian orang tua nyang untuk selama-lamanya. Malam pertama lam kubu datang malaikat Ruman, geutanyong lé malaikat Ruman, "Wahai hamba Allah, tuléh lé gata amal kebaikan keburukan." Ternyata paleng le keburukan dibandingkan kebaikan. Inan mak ayah taklik takheun bak Allah, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya, ya Allah, sithon mantong ban sithon lôn na ibadah. Pajan meuyum donya keu ibadah aduen, mak, watée ka taéh lam kubu." Malam keulhée lam kubu, lam mata, lam idong geupinyueng babah, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet limong mulai keumbong, malam keulimong lam kubul dubur, iteubiet nanoh darah ulat. Malam keutujoh jeunazah tuap beureutoh meupak-pak jeunazah lam kubu. Meutipék-tipék kulét bak binéh kubu. Malam keu-44 kubu jeuet keu laôt darah. Inan kheueh roh tanyoe taklik bak Allah, "Ya Allah, kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Ya Allah, kubu lôn ka peunoh ngon laôt darah ngon apui, ya Allah, lôn donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn donya hana meuseudeukah, ya Allah. Saboh teuk harapan lôn doa bak aneuk lôn keubah donya, ya Allah." Tawoe u rumoh malam Jumat, ulama peugah roh iwoe u rumoh. Inahat roh iwoe u rumoh malam Jumat lheueh azan Maghrib. Teudong roh droeneuh mak, teudong roh droeneuh ayah pintoe rumoh. Peue neukheun, "Aneuk, aneuk, mak iluwa neuk, yah iluwa neuk." Teuneuk aneuk mak neuharapkan Yasin bak aneuk, neuharapkan aneuk dikirém doa, bék la'an diseumayang, bék la'an Yasin diseumayang hai tem. Teungoh Maghrib, teungoh gusuk-gusuk manok, teungoh Maghrib, teungoh meu'en seulot, teungoh Maghrib, teungoh weng chip, teungoh Maghrib, teungoh meu'en HP, peue neukheun, "Aneuk, pakon tuwoe keu mak neuk? Sikureueng buleuen neuk gata mak kandong, mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé normal gata mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Begitu trok uroe hana pernah mak duek rumoh neuk. Mak jak teuh upah keureuja bak lampôh gob, bak rumoh gob, mak mita péng ngon bloe susu gata neuk. Begitu rayeuk gata mak jak intat gata sikula neuk, nak na masa depan gata neuk. Tinggai seumayang mak ngon ayah, tinggai puasa mak ngon ayah bak demi keu gata neuk. Tapi gata tuwoe keu mak ngon keu yah uroe nyoe neuk. Tuwoe keu mak ngon keu yah neuk, tinggai seumayang lôn neuk. Tinggai puasa lôn neuk, bak kukeureuja banténg tulang keukak. Kupeugöt rumoh mangat ka duek, kujak jok kuliah nak carông keu kubloe moto Honda mangat kajak, pakon tuwoe keu lôn neuk. Hana kupeureulée pangkat jabatan keu aneuk. Hana kupeureulée rumoh mewah keu aneuk. Hana kupeureulée peurumoh kah nyang lagak aneuk. Hana kupeureulée lakoe kah nyang lagak aneuk. Nyang mak peureulée seupucuk doa aneuk. Mak teungoh buhu. Inan mak neukheun, "Ya Allah, aneuk lôn jeumbatan keu lôn tamong nuraka droen, ya Allah." Tapi alhamdulillah. Andai kata aneuk lam dayah, aneuk na i Paya Pasi, aneuk na i Blang Blahdeh, na i Lhok Nibong, na i Pantan Labu. Tawoe malam Jumat taeu aneuk ngon peurumoh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin di Samadiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alheuh nyan ditahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Abéh tahlil ileueng doa. Diharapkan, "Ya Allah, neupeujeuet kubu mak lôn keubon syeuruga. Bék neupeujeuet lubang nuraka." Kira-kira Umi, meunyoe meunan aneuk imeudoa keu droe, na seunang peue hana? Na seunang peue hana? Tanyong lam até droe malam nyoe, "Ya Allah, ata Teungku Meureudu peugah tanyoe, na tanyan bak aneuk lôn, ya Allah. Teukeudi lôn woe bak droe malam nyoe, ya Allah, na aneuk lôn lagée nyan, ya Allah." Cukôp mulia aneuk. Lheueh baca Yasin malam Jumat, ileueng jaroe, irôk ie mata keu Allah. Ileueng jaroe lé aneuk nyan, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyaikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ghfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa anak saleh, berakhirlah dakwah. Umi, bèk lé neubeudôh. 10 jaroe tulèe ayah abu sekalian lôn lakèe meu'ah. Neucok keusimpulan bak dakwah tanyoe, mulod beu-ikhlas, bèk na ata hareuem, bèk na perbuatan hareuem. Jadikan Muhammad suri tauladan, Muhammad neupeusaboh umat, mari beumeusaboh. Muhammad neupinah mabök judi zina, Nabi ka wafeuet keubah agama, tolong jaga agama. Umi, ayah, doa keu lôn. Malam nyoe lôn balek lam Pidie Jaya, padahai hana balek. Karena malam teungoh jatah ilang sa. Cuman na agenda singoh uroe han jeuet han meunyoe hana lôn. Pih lôn balek Pidie Jaya, singoh poh 12 tigon gaih moto balek lôn u Langsa. Doa keu lôn mak beuseulamat lam peurjalanan. Amin ya rabbal. Tameulakée bak Allah, lagée nyoe meusapat inoe, beumeunoe Allah meusapat lam syeuruga Allah. Ka, Abu, Pak Geuchik, Ku Imum, teukeudi na lam penyampaian teupeh perasaan, neumaklum, manusia yang tak luput dari dosa, lidah diciptakan tanpa tulang, teupeh perasaan lam penyampaian. Lôn tuan lakée meuah, beureuhit that meuah. Semoga uroe kiamat nyang meusapat lam syeuruga bersama Rasulullah. Oh noe keuh mantong, hadanallah iyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.